Ia. Fia lava le nganga whaaftai atu le tātou o tunu whaafonga. Ia ona o le awa noa fo i o tātou whelo ia i lunga o pēu ngalo le ea. Mesi fo i tātou whaasarelonga tūsa o atu. Au nanga le tautua, ma le tautua le si ufonga le tai au fau. Ia mai lana porokalama o le mapu mai i whale nei. Ia e mawai le fia. Le fo i wa vai atu i le lai tūlangi. Ia o le fo i wa whaapepe mai lunga o ao. Ia le sa o le lenga ia tia ia ma le tātou usua whasarelau mai o au kilani New Zealand i o manato i le tunu ia o le a tātou sotai o na ngai atu leo sa mātou upu whātou lima ia e mō loutou pa ia ma loutou ma malu taimi nei aro tātou lunga New Zealand alofa tia e ala tātou se atu lai Amerika le watoa o atu la uwa aina i California le watoa o tia lona winga le lau se atu loi o Amerika le melo i ele wa se elua le tofa ya sangala ma le fionga ya Tabamali. Talofa, malo se pomodia Tabamali, se pomodia sangalo. Tia malo le ngai ku le ofenga rengai ngai kamai kai sama. Sunga le o ya kavai fa pe foia karenga ya na vema. Malo le ko ofenga renga, malo le so fo ke tia fa mole. Alo, soifua manuia le leita au fou. Pa malo atu foi le lua va se lua. Ia le kapteni foi. Ia o le tofaya sangala. Ia ai me se foi ia lausunga o le pulelu. O le pulelu. O le o lo e fatautai mai le va. Ia wa ale le pulengu. O le se kapken. Ia i lo se pulengu ia. Dele se pule ai se pule ia ora fosse no ale bia nga ai fatalo fatu le taya bala nga fifia fatalo fatu lua sa se lua malor se fo la lei fatalo fatu foi le sungal fatonu mal tato fingal wengal naitu bi ia leli fa tai wa iatu ia wa doi fa fo isia mai lo malos ya wa se ngane ya ono fa matala tu le o tala umana mai sangala lava yaso bon winga fo ile tulanga sa e o yai ai le ia sa tala fa ia le tulanga se imulbuliane le sile o le tua o le ua fai o le toe maua tatu va se tolu le taiao ia o le mapu ai fale nei e maua ata ma fia o le langona la nei taiao o le nganga o le viinga o le tua o le ua fai o na toe a tola va malo le se fo la le ia tatu tau fai sa malo ai pe ona eftalai le voi ua uma ona ave i le li ia i lo tātou wala whai mai le tae au mnuia ia whapena fo ia le soifua la relay ma le whaafonga anga ala wale tātou o tunu i so se tafa ia o le lava ua e mai au na pafola lo tātou whala whaata whailoa i mwhata alofo i le tunu ia o le anganga fia le pe au na eftalai tia o le mātango fia o le tātou wha moe fo i nei tae au ia o le ua toi atoa tino fo i le tātou wha moe ia masi o kakama nga ufaya ko ia ke oe le ai o ko inga o lo manguia ia e so nga fa ia ko inga ia le la wai wa ona e sila mai ia wa lua mo mai ko inga mai o fa mai ia ona o fa inga tala va le me o lo e fina ngalo ia misi o le fa fonga ta to no ai fa talo fa ma lo so ifo nuia ma lo ho ia le fa malo le taiao ia da fu ai talai sangala wa ia o na lava tatu wa tunu e fia sila le toina ia ai whaatai fui lau ngā ruenga o lewa vai atu whaafonga le tunu ia wai alua mo mai si toina i o le whanmai na tala le toina e whai mai e iai al tangata e amoa ia e po o fia lava fia iai e iai kanga kai amoa ia le anga kala le toina te lava rau karainga kia e karai lea kulanga nei ngosa vari mai a o ai me ngaru ai manga mo nganga la koe mo mai ai fa kai le ko le o ka pa i mo o ile ea ia ko fale le pe o sila mai ai o ngai mau lunga le masinga ma so fu la le le karenga kia ia me se ngai ka mai ka sa o lo ko nga lue ma le ko fai ala vea ia fa pe foi le malu ia fa pe foi sunga al fa ngai ngai ia ka vai ma ngai kenge ngai ko ke pule sa ro ko ngai ko le ku ava ku le nga malu le au fa fonga malo se fo
o lo manuia nei tu o lo so longa le lei ma manuia nei tu ia ile lo foi ma le anga le lei o le tatu ma tai si le lang o lo manuia me uma le ai si me o fa le tonu o lo matua seki me uma nei amatu ia o te roa ia ma le foi tu lo lang o le paule vai o le ma kwa vesi ma ko le vesi ia me le wo ia I tapo inga le final fo ile to Samoa ma Australia. Ia, o le paula ngale me le ma kwa vese ma ko ngi. Valo. Ia, te tatono e fa pena fo I mato I nei o le mea pisa fo linga pe e a fo le pe a utava ile a fo le o le ngadu. Io. Wase io ai na fa fat. Ia le wo o mai nei ia mato. Ia mo. Le wo o mai nei ia mato ia ki nga na fa inga tan pui ngo tu la fono ma le a saunga le muina. Ia o le mafaya on ta ofi le fatu o Samoa. Le mafaya on ta ofi le fatu o Samoa e vidi ta ia tofu mai I fafo. Sau I le maruru I fafo le malae. Ia po le afo le ta vale. Ia le la auto sila mai foi. Ia I le support fa Amerika fo I la tau ia I le tato fa moe. Ia o le na. O le fia ngafo le na o le ua maua mai le to ina. Ia o asa ia to ina I o le tapenanga o tawa teu. Ia. Le la sa fa ka fanga singa ser ko inga malu e fai ia meu keunga fo ia o ka vale keu le auto mai mo mai ia I misi sila mai. Ke waka vane na ko ko kuma ka maka ia ke ungo. O sa fo yo ngia ku ngu awan fa mo ka au awale. Le lo foi va ora mo fa nga o si ka ko ku ngu awale ka longa mal fa ka mo lo fenga ia. Leo mau atu ia lua foringa ia o le ai te wat pe yang ke la lafi mai ko ke mo po ngai. Okay ia o lua. O le ama ke luma. O yo ngai ki luma. O ia le ngala o ia. Le ama ke luma ngu, ma ke luma ngu e. O runga Long Beach le ma ke ai yo ngai California. Ai ma ke le o ku ka ko ku o lai pisi ngai ke o le ai fo se ma se kanga. Yo ia ngai sa. O vai ku pe mai ia wa la lafi foi ku le la au fa pe. O a foi merko inga la fu ka kai ku ai sila ka mala ki o sangala. Yo le sa kausuru le ior ko inga mo no puspa. Oi, o le ku ngalu fa mo kia. Ya, le fainga. Ngai ka ko fa so ai po fe no e ko fa al fa ka ngai lo ka inga ma. Vale ka ko ka longa nga o que masalo o que caro pe que lo fari pe que alum pe que vai. O le ka longa le nga ku o ki ka fu ai. Oh, ia ka fu ai. Al pe yo le mo le mafu anga nga ko ku wa ku. Na kwa vese no ngoa. La nga su aku ren ko king e fe kawi. O yo mo fu ko king nga mga ke kumba we. Ia, ku sa langa o ka fu ali sipiko ai ke wa ku ngai fe kawi ko king e ka ngo se ai. Ia vai malulu le mea ma ko foi ne o malulu yo. Ai nga sa nga la le la ku le fu ai. Yo kai ai ku ai ku ma fangu vai. Ia, manga ia. Vai kong yak. Ia, fai saungi ko inga ko ki sila mai ia o le safari le nei, o le fia safari le nei e. Nei. Fatino il fa mo le o tupulanga umalava ia o tama fa nau alu tato o tunu. Fata ki o ila tou na whana na wane lava I nei ele o Amerika. Ia a o le Samoa. Ia la o le auto sila mai ia o le taimi mua lea talu o na whaanga solo le liki ma lana tamiusanga. Ia talo sia e langa I mātou te le whaalele upu ia ai manea sa mātou tau mawhainga e le nganea. Ai o le mele te talo ia I le tapo inga Amerika. Ia o le wha lea pe ona whai atu. Ua le mawhai ai tū la whono o na tau fia le whatu o le Samoa. O le mawhai lava. Ia o le la mantua o inei e ato ai Samoa ngalua. O inei. E iai inei le tutuila, manua, ia, ma tātou mai tū mua. Ia, maisi lava motu ese o le tātou li o lea o tātou wā o Samoa. Ia la o le a tango atu loa ia vai o le a eto. O lo o mātou iai le loifo I ona matiu. Ia atulanga le mea ta ua le mole a fo lea o le tāpua inga. Ia ai fo ini mea tau te vai mai e fe e moai pe fo ini mea tau te whaalongo mai o papai.
e whapena le whainga o mea ia a pairen la tau ia mane la tau vaenga e a manai mea pāpā e whaatite ia e fo ia le ia ole na o to inana lea na nofo e whaavasenga le lei mea uma mea whapāpā tamaiti ia o la tau fua ia ai ke lo ata ita to ina la ata ita ia fa moe Paule me matu te fia mata mana ia e tur to ina foi le lungo le se tabale fui mute lea tava fu ia la u fanga au vai foi le lai fanga i kanga kala e fia le lei e ia le finangalo tia il fa moe a o inga kongo e pa il pa o ka vale pa wai lo ma o le nga lokalea ai manga ia finangalo nga o fa ni mai ele se me fai fu me fai te mi ka mea io ai ngalo nga ele arco ko me o loka le wa e a makasa o mai ia ile me ma wer ko ina le ai o pe o me fanga o kaua le ku ka fanga le wa o kol malo tele e ku la ka male ile i ku al me fanga le pese fanga pombu fanga le ai pe la na ngai ko inga fanga le lai fe e paki kanga ka fe e kanga ai ku ko inga la ya mo fa pe ngai langa le fanga o kele fanga le fisa fuimu al kai ngala wa al kai ngala wa lu ya limo o le fai computer vo e su e po fe ko ngwa me nga va ya ngai me nga e fai a o e inga io a o e la le ai o me lo kai ma de lo sa mo e ning pe io ai ma ya ke lo fingaro ke kia ai fai na ka usa se ka po ya ai te fai ana ko me ki nga pa nga o ye io ke nge ho le la ke fa ka yo ke ki mai mo kuilo e pe se ka foi le ola e afo la e fai e mai pu ka vale ia para au tanga ka le e kur ko inga fa pasi ku sa le pele ki fa bangui a io la e feula ko inga se fe au finga ngalo le mangui e ma ai ke le fo fuanga e pe ko la ku le manga o ai o ko pile la lo langi o fai ke kanga ngai o le o ke fa mo o ke o lai ai o kiro ko fa la usinga wa no la wa o lo tuma e mo ya ko la fa kai le lo ko le anga ya ka a wa fa fonga anga le ku pa malo si mai ko e ka ma ia nei malo ka manga ko le ka ola ya ko lua sa fa matala ia sa fa matala to ina o le tato view a toa o le vai so lente a mal vai so tu na ta sanga ia na kar sanga le ku vai ai ki lo que ngau fa pe kai ka ke ngo ko fa le o lu ka lo ko ai ai o fa ma lo ko ore penga ma ora kai va ku ala fa nga renga mal fa fo nga le ku fa pe o ngi o ke chango ale o ku ma kwa ke mo mi o ale ke dua nga ka lu e ja fa ngo mai fa ka ri pe o fa ngo ka ese e dua fa kai le lo ko le anga mo ya mo kwa le alo lo fa ngi lo ma ku ko e fa ka wa nga o yo lo wa va ni ai sole ka ko ke vai me va ka si a o le lo ma kala nei le kaule le on ka por kalama e si di mai le ko mo pola me ka ke ka ngi si ai o fa pule ia ka le maftanga marco inga ka lo fai ka ngi se mo ya le ka ngi ngari peor ko malo fa imba fo ka le ai fa me o le fulu ia le la o fa ku sa ka fa ka si a mo le ma e sungo la o le la ngi ka kai ke ki le lo fa so ma pa pe wa la ku nga wa e lo ko nga ke ra kwa mo nga fa nga le anga we ai o do ka pure mbalo ko do e fa sio ki kai ka le ai la va ya so lua va ya so o mori ka sanga mari ka ko ngu fa mai senga ba ai ai ku mo le ko ka sanga a le ke lo fa ya ka wale va no va nga o sung ora mo wivi yo vai le we wa nga fa mai aru ko inga ku ngor ka va fui mu wale va nga o fa sio kai la va nga renga ko ka lo
Wa ko ko mai ai le wala di bata la lawe. E ka waku winga le ka haka le. Ai no nga wa ia ra ko ma. Ai o ase so swangi ai fo ia le fa nga duenga. Lo kuat po le. Ele lo po ngi ka nga ka ni lo. Anga ka ya penga lo ma. Kamalu dua ku ya ko inga. Le ai o fa mai senga fa ma fanganga nga mai la ku. O ya fa penga ngi fa mai senga. Fa mai senga ora te lo kalo yo wok. E fa pengang fa mai senga fa mai alo e kulung or ka bale fu mu ai amor fanga. Sore awale mai me ko foi ya sola. Ai no kanga ka maku. Ko ka maku ai ya ko ke fa vale anga kai ka sori. O kau kai. Ya fainga la soi fuole ku e onga kanga. Pa wale me ka ke pa ko ya dua mbau le ora mal malo. Pai alo kai ko dua ko ku le ya o dua sori. Me wale mo do nga sungola kai ka. O ka saka moria sa ku aku mo le li le wa ko fa fo cielo malos. Ha o le. Moria le li onga mo boli ki apolo. O le ki apolo nga unga yo dua le ku sori. Ai. Le va kai ai le fa nga renga mo ko kar sanga. E o ka ko foi mai ai. Ana me le wa. E no nga lo ka kingo le anga. Au ka sangar ko ruale le ai a. Kai foi sunga ele ma kai yang kar sanga ke le po ka lo po ia mo. Ai va pe kai o le. O ka ko fe lo ai fia. Ai o e. E lo se luar nga le yo ka ko te lo ai o le lo po le ku ai kai. Ya o ka sore. E fai le mangong yo lo mo ku ai nga mangong ai o ge yo pa ya ka o. Ya o e ka lo fai si lo mo ku o pa ni o ku o le anga lo kingo i mai nga o do yo fai. Le ai. Ba Ai ke nga le anga ya ai. Ya ve que puro mai nga me. E mangong ai lo wa ai mangong ya upuma. Ai le ai mangong ya puro ya ar kingo male gor ko e makwale ang pai. Ano ba ya po ai ni so ka sama ya. Maria Kong yo. Maria ku ya ko yo makua. Rồi. Ya fai nga o yo Maria yo me ko fai. Yo mai ya kai o ko. Maria. Fa Maria ku, fa Maria. Fa Maria. Fa malu duak. Awa, malu ko pe. O ka ko re ma malu. O imeria ngala fa mai fa ko mo sa ngala fa mai fa ma fa nga mo fa ma siak. Ya la wa. O mo re ko fa ma fa nga ai fa kai le lo fo le li. Kalau sanga ngai ala wali ya nga wali. Ala ka wale li or ki apolo nga ke fa lo ai mo. Iyo e. Ala fa nga ya lo ka sanga le anga, nga fa mo. E kalo fa ya. Vea po ya el como para venga va mole o que vai te agua. Iyo e. O que le ninguém venga pouco caro a moa. Aí vou escamo o foi o cavai pe o calo mai mo kai calo ai ambo ia malanga fagau. Lei se le mankoi ngoi ngama kuwa oi. Yoi. Makua i mako. Makua i mele lei ai anga makua e fasioki ma. Ai ngamaku. Ku i pel bun panga mako karsia koi. Ya al finga ngalo leli ya longo mai. Yoi. Kai ki ai ka wa ku. Ai ka wa ku nga we ko ba ba o ki kai. Ai kai. Ora ko fa wa ku la ai fa ko ese mai foi ese meu ai. Ora ko fa ko ese mo tale ku ba. O kai ki ape wa o so ku ngame. Vai ngai o ruai le fai kai le ola. Oi. E ai le fai nga le ai ro fa le rio ro pui kai. We ava pewa masali pu vai ko kuanga ngo fa ku ya ke. Ava pewa masali pu vai ko apo mai.
Kalo pai. Ele vai ko ya sua sumai pu vai ngo mai mangilau karia ile pu vai pe ko ya sua sumai. Ai fa pesi au fa ngau ko wanga le ai. Ele ko ke kafu le afina. Au kalo fai mai mau pe anga fa pe. Vai ko kala mo la ve ai. Ele anga fa ya. Ele anga. Ele do mai se fa ngau sungu mali ngo ya. Kalo fai. Malo fa kai de fa ko ya ko Yo mo lia ku kai fa ngalwenga ngai ku ko vi. A me se foi la kungu ka kalo. Bala kungu Ka sa kungu la ko fa nga kalo. Yo He u ko e. Ka u la o ka ko fa mo mo. Ya me ale sa u fa ya ko kia. yo Sa u fa ko ai on sa e. Awole a foi le fanga upu le ko. yo Fa se kai ke kia ile fo ko mai kamale ia le afi como kalpongia. Yo le lo ko la me o va me o lai ai ave fa kasi mangi kanga ka o aku. Lai ku le langi male la lo lang. Fa se kai pa mo ngi ru ngo fanga al malo le ku pe am vai ri o ranga. Ya. Ela kia mo se ngo fanga la ka. Ya kamare ku mai o maunga pale angi. E ma wo ngo fo nga vai o ngo kingo ako. Ele ai caro si o que caro e mo ngi ru ngo fanga. Ya. Ai ngai. O suanga o le akele ka ko ke sua ka ai o arfa ponga le aku. Limbol kanga ka mio valea mar kanga ka lo bali. Ia mar kanga ka ola le avio kong. Ia ai po fia ia ngai ko inga mangai lo maku sa mori ka sona. Kia Oi se le fia o ko fa fonga le atunu. Fa lo atu me taiao ia wa ko fa fuisia le malu sur koin. Ya o que los swinga los kaunga wo ye o ko ke minge ya. O le taimile wo ye matou te tia watu tarenga mal fa fonga anga le kung o le wo saul ma ko maluru. Ia fe ro lo ma ko ngeira o ko pe o maluru o ko. Ia. Ia ole tu langa ya matou. Ile vaenga le tapenanga ole tapo inga le toa. Wa makua makaukia o fua sa mo wari ko mo se mes falolo. Eo o se chesi ale toa sa mo wari se mea o eo o imo mo la e fo ile ku se le toa sa mo iluma. Wari se mea wa makua I fa akau me kangaka. Ole vai asola nei. Ia ole ala vai e va ai ma tilo to tangata po feni sino fuanga fo ile mo se fua. Ia ai me se ia mo o fufoi. Ona ole fai unga vai aso le astonai ia o mangele le pitono o mangele mal pitono o tara o mangele la ole ai se pokalame ale community ole fatino nai e o mai ya tangata ma ainga o fanau o se fante fo ile lewa fapto mo le tatu wa tunu ai lo mai le talonga ile sa ia fa pena fo ila o tara o pokalame na le fata auto terminate mole lau tele o tatu tangata nei lava ia au kilani ia ole ala ua matua I tilo fo ila to telo le tatu watunu I pokalame ia fa ingola vai aso ia ole ala na le ua su e ai ala to fo ia fua o chesel to Samoa o ofo tu sel to Samoa e avela la to fo ila ngolango ile aso sana te atu nei e mata u ti ale mesa tu io te lo ko tira sile fo ilungo penga ta fa ilangi ile tele le vaenga sai ia tapo inga tatu watunu ua ola so sa o ia matou pitonu io tara e ho ole afia lo o faia ole fe e o pu ta avale ia o fe wa io ta avale ile taimila nei oka ua faati teleina le tulanga le o ia io faati teleina le tulanga o isi ta avale ua maku wa telo le fua ia ole le langona lava tatu Samoa ole fia va vai foi lema avere tau au ia tiro mai ia tamata alo wa ole wa lungo penga te failangi le telo pokalame
ia o la tua mau mai e ala tama fana o to Samoa o le tatu au ia le tulanga le luatu le lango fo ia to telo tatu atu ia telo fo na maua i tulanga tafa fio lo langi ia le tulanga na wa ia tatu i Samoa au Italia so se vaenga ia le tele o tangata u faali latu tapo inga asu sala matua matautia ia oka alu solo tavale asonga fua fa pena foi o failo lava le tulanga lango ia le alo atu le faino ia pe o faati tele inda la le temi nei ia matou nei New Zealand ia monia o le matou te mata atu ma sa afi o tatou iai fatasi se tulangi se tasi ia pe foi ona foi atu tia o matou I nei ia o lea o leo te mo nei o le fato abatu I lunga o le tatou fasalonga ma le tatou wala leo ni fasalonga fa pito foi malo ia le tapenanga alo ma whanau tupulanga tala vau o le tatou o tunu ia mai ai le se furu ono a ngai fo I lunga saua ia le tūlanga matua le tolus furu mon tupu ia o le lava ua ia o le sau se taimi o na wha ai lo atu le o ila tau o lo tau la mua ina lava I le wha mau popoina o le tūlanga le manatua foi ia e lua ia sa moa tātou I nei tutuila ma manua ia wha pena foi tātou o le lava la o maita wina pea I fisota inga I lunga o penga te wha ilangi ala I foi I le YouTube ma me umai le lango tele o so o se Samoa lava ua le whailongaina. Le whailongaina. Mai o lea ua saunia le isi vaenga ai ia mantrou I nei I le talawhatai lava o LA nei. Ia o ina I lumo o stasi whari tele lava I Torrance. O le a foilenga o le Alpine Village le ingoa o le location. Le saua ina le solo a taavale whaatasi uma matangata. a ngai me ile I lumo le tali mano tele na o le tapo tree I le ayokasin ia mai o le o te whai atu o se taimi mua fo I lale nei ia le nofo ai o tangata Samoa I to tono o le talawhatai o LA ua sa ngai ane ai la Samoa atoa e o pongi le alo atu o ana tama whanau mo le taalonga I le weekend o mātou la o le fiafi o le Asparele ia mai o lo ave ai fo ia ma le fautuanga tia pe o no fa ia tu se la le o tatou ia le se ngo tatou ia o inei ia e matua le mafai ona faita wina so o se tangata ese mai e le mafai fo ona no fo isi tangata fo I o le inei ia I lava le loto vale ia fo I le fili ma ti Apollo o le fautuanga la le ave le anga o tamaiti Samoa I nei Amerika ese la mai tamaiti ina I la uva ai atu o inei e pa ia loa le tino e le toi whaatati o le pei o le manunga lea ma le whaetenga lea ma le tima inga lea ma le fautuanga lea o le whaftai o le o ma I le ala leo I le aso le nei ia o whai fo I la ngā nuenga le ala leo fe so tai ai I lotu e kalesia o fai feau ma le latou fo I ngā ruenga fa pena fo I mātua le tūlanga o le whaetenga o le saunga le mu o le tātou atunu o I tono Amerika I nei le stete le nei o LA ia vai o California e le fo ia California se mea ai pe o mena o le sa va ai anga ia pe fa pe I lon saunga le mu le ai ia te tari tonu ai le tara le o fa ia tu le la tai mai ta va o le va no manto no fo I nei fato a faia leo se mea fa pe o talo sanga ina I leo mai o Samoa atoa o mai o pong ia le la auto mai mo mai ai fainga na o leo pong I fa Amerika la to o lona winga e le mawhaiana le iai ma leo iai I le mea lea e papa ai whana e whapena ia e iai lua whana e whaonga ia ima mea uma whapena ia o lea lau te whai atua ese ai la tātou o le mea la le whai tete a wai le anga e le nofo mea uri e le nofo Mexico e le nofo palangi e le itu lanu ese e whaalonga o lo ua papa mea whapena ia e ue ona papa ni a la tau mea ia e mese la toi ngā mea fo le e close lo la e pe wa vainga le whainga le haka fo le na whai mai tono tālunga
o mai lo la o to en fashion o inela ia ele se men na ona natalata pe tolua inisi pe fa inisi le va pa lo malfana ile to ia yam sisi mea o le fa ai te tenga le na ma le malu pui pui le na o le tapu inga Amerika a Samoa i Amerika ia pe o le tala atu lea o a mea tu tupu mai mai tatalo mai fo i mo matou ma lo matou no nofo ma mau atu wa le pe o na fai atu ua le mafai o na tau fiofia i tu tonu o le malu pui puia ma tūlanga o le tūlafono Amerika le fatu o le Samoa Tono nau a fiterai atu ia sangala tia. Ia. Ese ina ia o tau mamatou nei. O teite foi o liva na nofo foi nei malo ma vai wingo tangata mo lato tūlanga wha le mafaufau. Tūrou le upo to ia. Ia. O le fatu atupu le se mea Samoa i le vai taimili nei. Tele me tupu ia mea uli ma Mexico. Ia le foi ina i tatou sotonga mai nei le nei mea o lo mato iai. E le ilo po feo iai le manua le lei ma le leanga i le aso lea. Ia, ia. O le mea moni lava pe ona fitalai a sangala. O mato e le ilo le mea oso ma ele la au marosi. E whaalongo la i sia tunu o whai mea whapea e le sia tunu. O le mea mo ia e sesi nei te ua wala aulia e le atua e le aso taltalua li tupulanga le ua i nei Amerika. E le whapea na o Tonga o Mexico. E foi masainga ma Filipino ma tunganga uma whapea na pe o na ia kengi foi sa ia le lava i taimi le Park Village. Ia le PVC. Ia o le SOS o kamakakele a kamangale ngai mele mako ke ai e uia in Carfo ia Frisco mai si skeke skeke sili ngai ngaleanga le olanga o kangaka le ia ngai ai fa kai le o fenga luenga e kaunga kakalo ile kua makarsanga i kale sia mai se kupulanga ia ole famara makunga nga makofu panga kalo sia ia awang ia se kanga kavale se kungu ngai makopo kala malela fai malo fa tai mana ia la se lu la ngona pa pelena lu si sila foi malu mai mo tatu talonga la se lu foi si sila tulanga sa yeli tatu talonga le semi final ma engila ole pa tai tia ile na lava va veao ma ia o taimina o la tala no fa loto I fale fo ilea I mea e fisota I Samoa I nei o va veao o astonai e tele ina fa I mafutanga fale kalesia e o fa nganu uia o fisota inga ia o tanto tangata e o mai fa tasi ai ona o fono talo ona o tulanga o tapo inga o taia o astonai na matuale ai se na whaatari uma se I uma ia le tūlanga o le tālonga. Mai ese lea tae au ma ese whaalongona I nei ia na mātūlangona ina lawa fo I nei le tātou studio I nei ia lea nganga ua I ailo tātou watunu I Amerika nei. I le mai moa ina o le tālonga mātango fie, I le mai moa ina o le lotonu, I le mai moa ina o le mo le whamaoni. O le upomoni a tia ele I alu ese le mena mai alo mwhanau I o le atonu le tau ina le taua, o le whamaoni. Ia. Ua o lato whamaoni I le lato tau tinonga, ua o mai. E ave le tanga vai o le atonu. Ua lato whamaoni, a le sa tatara noa I le vai aso lea. Le vai aso tion tua, a o ta ua. Le mea fo le o tamiti na o I whafowa uma o na sainia lako kongkalati. E maua ai le tūlanga e support ai ma tausi ai a inga ma manui ai o la tōru manai. Arapisi telea na whaafea o na mawhaia e nei alo o na tuu le nā. Ai fo'i mai se I o la tō langa le tō ilalo ma osi le tō ilalo o le atunu ua leva o na o tātou whea ngai mata alonga. Mela na lesa o ia mātou le mātou matamatatu. O le whaamaoni o le loto Samoa o tamawhanau o le atunu. Ua tuu whaatasi le whaamaoni o nātou loto, ua ofo ina mai mo Samoa. Lea lava lai le I whaapea na tari tuali maina e le atua o le malosi ma le atua o le atamai.
le latou tauiviga a o lisi la lu'i mo le Pasifika atoa lava e pei ua avea Samoa e fai matumutumuga e mafai ona toe fesoota'i ai le fealo faniga o le nonofo o le Pasifika ioe a faila e toe suʻesuʻe ane pe o iai se pine o matou tala ana lea ua e saunoa i ai lena matou molimau atu e iai tagata toga iai tagata fiti e iai tagata uma na e filo mai ai totonu o lautou faamalosi tonu o lautou o le talosia foʻi la lanā ma le moʻomoʻoga na o le iai le matou faamoemoe le fainei le asproile ia aua neʻi o mai foʻi le faape tutu mamao mai isi atunu o le Pasifika ese mai le latou a ia o mai o le taua a le Pasifika ia a o lea ua i lima o Samoa le tao ma le uatogi ia o le tali atu na mana ia malo faafetai ioe ia tasili pe o leo tatu faasoma tatu talanoa le matagofie pe ona ia le tapenaga ia tulaga se foʻi sa ia le ia matou i nei le tapoʻiga o le taaloga ia lena ua faamatala atu ma faailoa atu le tulaga sa iai lagona o le fiafia o le tatou atunuu ia o le toʻatele foʻi latou ia ua matou na o le asana i nei le lasau le taaloga ia ua matua i matautia le mea sa tupu i le taeao le aso sapoloka le auala o ua toe faatasitasi tagata i o i shopping center foi e masani ai pe o mangele ma o tara lena nga ia le tatou atunu o ina la lena mai tau ina le toʻatele tagata o le tatou atunu io e pe ona faamatala atu tulaga le vaiaso e matautia au tilotilo le tulaga le vaiaso lenei ua iai nai aiga ua toʻatele aiga fiti aiga toga ua mai le latou lagolago i tonu ai e Aotearoa ua mai le latou lagolago e ave i le toa Samoa io ua iai aiga tateiloa i tono falafaigaluega tateiloa foʻi tono niso aiga ua tutū faatasi ua mai le latou lagolago foʻi le apogi le tatou au o le matautia na ala no talo foʻi na le atunuu le taimi nei o titilo foʻi luga o pega tafailagi ua iai faamaliaga nai tamā ma tinā matutua laua faaleo mai luga o pega tafailagi o le tāua le vaega lea o lai maua lelei mai e le pulega le tatou toa Samoa ma tamataalo ia tapenapenaga i o loo iai tatou o loo iai i le atunuu i fea lava i le kelope le iai ia tatou tagata o lea o loo maua uma mai e le tatou pulega ma le tatou tamataalo ia vaega ia o loo tapena ia le tatou atunuu ke talitonu foi faapena ia nai faamalasiau ia ma nai faamaliaga o loo avatu nai tamā ma nai tinā matutua i luga o pega tafailagi e faaleo i le latou faafetai ma le latou faamaliaga i tamataalo io ae o lau fesili a faapea nei la o leu tapena le tou faamoemoe lea o lea foʻi faailoa e iai nai vaega e ono te ua faapolepole ai ia outou ina Amerika ono mea ni o tutupu o leu fesili lea te o vatu a faapea nei te ua i se faaletonu le tulaga lea o ai e paua na ia le faamoemoe lea ua o leu mau atu o lea ua tapena tatou inai Amerika ia lea foʻi faalogologo atu o loo iai nai popolega neʻi teʻi ua iai se faalavelave tulai mai ia o le tulaga ai o le safety a i nei e le na ua silifia e gafataulima e le malu o le malo i nei e le pei foʻi o tatou e a foʻi lele po le a le tuaiga leoleo o i nei la e malu puipuia ia e pe ono fai atu o le malu puipuia le iai leoleo i nei e faateʻia ai le tuaiga faimisa foʻi le faasamoa foʻi le tea upa u i lalo lesi ai le lope faafega pa u i lalo e faapena le tulaga o lea e tilotilo iai i le saoga lemu au iliili foʻi lele ia matuā mautinoa e leise o lisi mea lava pe lena taʻua e taʻavao o i nei o i nei o te iloa fiti taʻilo iai pe iai se latou mea taʻua o se latou keng o se latou kengi o Tonga e iai o Samoa e matuā matautia o lea la e tilo agaʻi ai i le vā lenā tilo agaʻi i le vā lenā leaga e ia na ua e silifia le uiga o le tala leaga e o te lē manaʻo o te alu mamao leaga o le faanaunautaʻiga ma le moʻomoʻoga ia o mai faatasi o le Pasifika ma le faamoemoe lea ua tulaʻi mai o le au o le Pasifika lea o le a sagaʻi atu e faafesagaʻi ma au tetele o le lalolagi e masani auna to i laloa ia le Pasifika o tulaga la lenā o le mea e tuuaʻina
pe a fai e tūlai mai ia mena. Ia o i nei le tu nuu le nei o mialo na tamiro sanga o le sa ilinga o le mafuaanga ia ma i lātou e tuua ia i se mea. E le pei o tātou ina e whaalongo i le tala fo i lele ma o i neila e le ai. E matua au ili le malu o le malo ma le safety a le atu nuu ia le mafuaanga ma le tupu a i le mea ma le mea whapena. A tonu o nau a whetelai atu sa ngala. O i nei e kupe miko mea uma. A whai e leise pe mika e whai ere mato pareilea. A tupu las whai lawe. E leise mea tua iai. Ai a whai le lai sene ma whai le pe mika o noinga e pa ula i lunga leo mea lea. Wa o le tele o mea ia sa tai e fwoi tai mato solo te ena whai e winga i nai whanau i ana mali liu i nei. Ia, o mea la nai le ni pe mika. A o mea o parei whapea. E te tau ana whai pe mika i tūlanga ia pe o mea Mexico ia whai ma mea uli mai i tunu. A wā ale ese mea. A tupu la whai la ven mea lea. Ia, e misi a koa la le mea mai. O le iai whai la vea i saunoa tawau. O le iai ma leo tu tonu e puipuil sanga le mu? O le iai tonu leo. Wa mantua o leo ese polisi ese de sheriff. Okay. Io ese foi tangata e tonu o malo a whai e vela tele le mea. Io no mai lo o tamalai tonu le ami e male malo e mai e sosani le mea le pe a tele nau. Io vela na whai e mea uli le li. Vara o kine na tama ia foi le si whai e taruai. Io le whaninga na mal whaloalo e tato whafonga tato tunu. I mea tupu ma tupu foi le nei tunu. Ia wape o le mena o le vano te i loa tai nei me tutupu i nei tunu. Ai a whaisa pe mika ma whaisa la sene. A tupu la le mea lea. Ia ona iei leo le me manu iei le tangata lea le a whaina i le solo te lea pe a whai e tau le fuafuanga. Ai a lea ai. Ia. Pe ia le vai fuele la fo me vai a son koe po male fiu whakarikari le se me. Paula la usosani atu tawa mari i tūlanga ma tu tāpenanga na. A whapea e te ua tāpena a e te ua ieni vesi. Mana ia e whaini ofu taua sangala. Whaami atoa ia la eo sangala ma tu iei mo se pulu tau ilo nao. Ua tāpena sangala iei le melea. Ia. Awalan whanga me. Mo o le wairanga nga mapu. Ia. Ko le maranga whanga me ngai whai mo meo pa woi le whai mo whalonga keng fomai. Le ngai masau ko e malo honga le pa. Ia, ngai manga yanga i kapenga penga i. Awai le kama ngai wa le sanga lai malo whaka ko malo mafufau o le ia. Koe leo whai o mea umana. Ia e tesa to ina ia mea uma. Wale ole ia vea tua ia tūlanga foi o au penga e whaonga ina mo le puipu ia te stesa to ina me uma. Ngā lai me ngai ia vanga sia ki mo e to ina ia e tau e avel tama. No tūlanga te tia le. O le tūlanga o le ia i pe on tau e tawao. O Samoa i nei i le so se mea e whai al community a Samoa i nei. E loa le lei e atu no o Pasifika lea e mātou te nofo i nei le tūlanga ese a o Samoa ia. O le ino le tala. E matua tumutumu i ta vale o le malo ki ngā o mea a Samoa ia lai whai. Lai whai i le whaati nonga o ni whiawhianga po ni ia e matua i le alo tamala le malo fo i le tutua i o la tuta. Whai longa na fo i le. Le loto lea o tātou o tunu. Ai mai se la mātou i nei Amerika. Ia o lo fo i o isi kangaka ia inge o kangaka sai le kaua. Tangata sai le minteri. Ia o mai o li taia, ia ai whaalongolongo la fo i lea kamanga i ngai mea ia ngā pāpāma ka uile ingoa o lea kungu. E le tai o na no nofo tamana. Le au tau sila ma ia e kouke wa aia i ngā i wila afi. E kouke le i wa aia i ngā i usila i ngi fōringo ngi wila afi wha pena. O ka masasa o la ka manga
ai o ia le fisili o fia atu tia o le aso sila fia ina i se ola ma se ati na e manuia o le atunuu ai mai se fo'i o le tūlanga fo'i o lon tamau a inga i le tūla i mai o le whamoe moe ua iei nei ta alonga i mai se la o le tātou toa o Samoa ma le maua lunga o le tūlanga wana ausi o le asa ausi le fia iai e iai se tūlanga a le lei ai o le tūlanga o le tamau a inga o le tātou atunu Ole e leo mau atu le au ngatono le whapsili sangal. Sangala po mau mai. Talo fa sangala. Ia wa fa le tonu mal tatu so ta inga ma America nei tai au. Pe ona fa fombal tatu watinu. Ia tulanga fa le tonu mal tatu so ta inga mai mo mal tatu watinu nei fa tai au fo. Ya li sina wa enga pe ona sila mai fa fombal tatu watinu ulunga tatu po kalame. Pa malu tua nei tai au ona ole ua mo sia mal tatu so ta inga pe ona iai ai tau ia nei vaenga tatu tatu no le fa so mai America. Ile tulanga o i fu le la tu ta penanga mo le tapo ingo tatu toa ile fa ingo le yaso la tu te mi mo le la tu po se va fa peni e tona America pen fa ilo mai taba mali pa ta si ai mal to fa ya sangala tatu talo ile tua le anga lo o titi lo atu i va nga yo fa ilo mai sangala ma taba mali e ono tu poi nai vivesi manai me e ono ye nai fa le tonu po nai fa lave e tu tonu lava le malo America ia besi lo ta pena atu tatu tanga talava ia Samoa awa ia se lango fo el malo tel America fa i lo le la to fo lango tonu tatu au le to Samoa ia e manatu o lo talo malo talo e manu ia tutu ma fai valo filima ma po kala me fa mo moenga ale tatu watinu iso se vai ngala vo leo ma mai ia le tatu tua se maldatu te bile vaenga o le tai au luas futolo minute te ele tula smaltasi a fale tula smaltasi tatu se atu ila unanga mal tu ale Parkinson al Pasco Finau mo so manuia i le Unitec.
Ya. After ile fo le o le o toe maua le so ta inga. Ya. O tūlanga ia wha nā tūra fo i o so ta inga wha ona pōne e a o ina o tātou la sia ma a fiai ia tūlanga o tātou so ta inga. Ia ona lea i lama leo se me mwhai ona paua leo le mea ia o ngā luenga wha insinia fo i e whenga i malantou ia le tūlanga o le toe whai o so ta inga ma o lea la ua toe so ta. Ia ai o te taritonu o lea ua au sia fo i le taimi e mutailu tātou porkalama ma New Zealand lau sunga le whatonu, right? Ia. Ua mana tuai ia o le a tātou tala soifua ia le nāma i aso ia i le so ta inga fo i matiatia ia ina i mwhai on toi wha aua wina e pei ona iai ia ona o tūlanga wha malurua tuai i tātou o tunu wha fonga mai mua mai ia o tūlanga lava nā o loo iai ia so ta inga fo i mal tātou ofisa whasala lau nei mal porkalama o na iai le so ai o lea ua maea ona soa lau pule nisi o tūlanga ma me uma ia mo faftai foi la la tatu tala no fa lo toi fale me se lava ia le malu tatu o tonu ia o lo o lala papa ao i tonu lava ia o le tala fatai o California nei ia me se foi lava i nei LA te loa e matua fau masoloi le meo le Samoa ia o le no nofo ma papa ao ma lala tai foi ia i tonu o ai te tele nei o California e pe ona ia LA ia o Garden Grove, ia Compton, o Carson, Long Beach, ia whaasolo atua ia ngai i lunga i San Bernardino, ia o Corona, whapena se i o lau fo i San Diego, whapea fo i lea ngai le i lunga i le alua ngai i Nevada, ia ma le alu lea ngai i lunga i San Francisco. Ia, o le tangitangi lawa ia le pumate ma le nganga o le tatou li tio whaasara lau. Ia se i tautua nana ma tātou. Tautua nana ma tātou. O le safety le mea pito sili o na tāua. Mo i lātou o malawan tu whaatasia re nei wha moe moe. Ma moli atu le anganga whaafitai tele. Si la fia e le atua e le ese loto o toi ese mai le mea o lo ua utou langa langa ina. A whai o tau o tupulanga talavau. Ia whaafitai loto no. Whaafitai loto tama Samoa, ia pe tengi Samoa, ai pauale nā o le whautuanga e le ngata o le whautuanga whaatangata matua, whautuanga wha matua, whautuanga wha whaiwhiau, whautuanga whaatangata e loa le tūlanga o mea e tau o na whai e fua i eile mawhauwhau, ia o lea. Sa hoi staimi sauno atu le to ina fo i olo o tātou mafuta i lunga o pea ule ema tātou polkalama ni nei asu. A o le tala lea Samoa, o lou ma loo saonga le mu na iou ao le fo i o tātou lima. O lo na winga o tātou lama tātou te tau a vea le ngata i lea. Ia o le me upomoni ae o isesi a whai atu i sana whanau la iti le iti lea po le se fulu tausanga e fia nofo nofo le fale. E le mwhaiana le fia oso le tā vale. E sau. A o e sau lama a maisi au whanau ia a whai o oe o le tamā e le sau le tina pe lua o mai uma fo i ma le tina ma le whanau. O le whautuanga la lea se ufonga o le tae fau e mese nan polkalama i le so fe ngai ma ua mta vao o le mapu mai i whare nei saonga le mua le mea o pito siri o na tāua. Pe na o na alua ia o lau ta avale ma pati pati mai ma sisi mai sa ufua po le ale wha ailonga o lau lango lango. A o le upomoni a o le saonga le mua le mea o pito siri o na mo mia ma tāua. Me lea ia le tātou o tonuu ia whaafetai lea peo na whai atu whaafetai te le lava. Whaafetai tele i alo le atunuu, ia na o lato to mua fua ina ni nei wha moe moe le lei, mai e le mwhai lava o na maua se fua le lei, ia pea le fua le lei, ia ma anga i whaatau nu, le ala o le a whaatau nu, ia o le na tātou te iai whaatasi, tātou te o whaatasi, tātou te o mai whaatasi, ia o nei roa lea, ia aua ni ngalo ia te utau, o le tau le leia, ia ma le saunga le mo le mea o pito siri. Ah, ta vau? Ioe, ia mamuli atu lau whaakitai i nei uso ia manai tua whaafine ia le lango mai le tātou polkalama. Tua whingele ia lanu peitaia ia ma le sunga ia li o ainga Brown. Ia ma le sunga ia Mikaele.
Ia ma o tō ma o lo tō whaafonga mai le nei, foi whaasala launga le nei, tai au whaafitai le tō tau tua mai le. Tātou wala leo, mo wai foi le manosi le nei aso. O le tūlanga pe on tō whaafonga mai ai le whautuanga sāngala. Nei o le mea moni lava tātou te leilo, po wheo o iai manua, wheo o iai le manuia. O le whamoe moenga lea pe o na iai le aso walai le. Ia o le afiafi. Salo po le wha po le lima le taimi e whatau nua le tātou fufuanga lea mo le tātou parei lea mo le whamoe moe mo le tātou au taalo. Ia e pulea oe, pe te sisi e arau kanga vai ngai lo fale, ia pe ke o solau ka vale, o mai tātou purupuru lima whatasi le whamoe moe. Paua lea tātou tatalo i le li. Tātou tatalo i le li i mo le whamoe moe, i oe. Ia mai sena e usole pe o whaamisiona wha mausili, ia masi ma finga lea o e fo e o ma fo e earth, ia ma lanu peteia, ia manuia tele lau whaasausaunga ai o mai tātou lango ina le tātou whamoe moe, pauale mea ia ia ono tau sila fia winga tu pulanga fo i nei ono po, ia le mimita ia na te ilea ua o sovale le whamoe moe ma ai ngalo ai le atua malona fina ngalo. O le atua e o mai ai le puipuinga ma le lawe aina o tātou tangata i le nei atunu, le angai. E o le lei ma le anga. Ia e whamoe moe i le atua, o le amau ai manatu ma mawhauwhaunga le lei e si o tātou atunu. A wale fuafuanga mo le e alo whaiva o alo ma whanau a wale whaanga tama o le lakapi. Ia manisi fo e a fuafuanga mo le neiva aso. Io ai o ro whaanga o le a fo le siufafonga o le tai o fo. E le ma whai o na whaanga roina mo le au whaafonga. Maisi o le tau tāpua i atunu ma le tau tāpua i matawela i le kādesia o lo tau tāpua i ai o tātou tamā o le langi, o lo mau ai a tātou whamunianga i nei tunu. Ia se tu atu sunga e sa ngala mo ana whasara launga o anga pisingisi ai. E iai le tātou asia maisi pisinisi o lo whamoe moe tau atu. Te mau ai le manosi ma le manuia whaarisoifuanga nei tino ma le anganga. Whaftai. Ia, o lo o mwhailava o na awinatu pea ia le tautua ma le unanga le tātou le tiu whasaralau ia mana polkalama taitasi ia ona o le lango mai o nisi o nisi foi ia o lo o taulimaina pe whaafoeina foi ia nisi o tamari malo o le tātou tunu ia pe i ona iai o le tātou asia lava ia o stasi lea o lango malosi i le tātou polkalama ma le tātou le tiu ia i le tūlanga o le ngata o le vai e avatu mo lo soifua maloloina ia a o le se leni fo e mata o e ati na e na ipea ia le tūlanga o sota inga a le leitio ia male asia ia awa lava le tautua ina le soifua maloloina le soifua maloloina o le tātou o tunu ia e pei o na whaailo atu pea ia so uma mataimi uma ia o lana porkalama ia le tāua tele o le asia mo lo soifua maloloina ia le ngata i lea o le whaatoanga po o le atina e fo o le koko e pei o na au mai Samoa ia o nei lava au nanga uma ia o lo whaia o na fisosoani malosi ia i le tātou li tio ia ona o le tūlanga o atina e ma tūlanga uma e fisosoani ai ia i pisinisi ia a lo tātou o tunuu ia e meise fo o se ao ngā mo lo tātou o tunuu ia o a lava ni mea e maua ima ni naifa manu ianga ia paule na o se vaenga e mawhai o na pai i ai le leitio ia walawa le wha savalia o na porokalama a o le tuta ua le au nanga le leitio ia mo le nofo si la fia e le tātou o tunu o mea le lei uma ia awa le whenga iai o tātou ma le soifuanga nei e pe o nei ai melea a whai ai mo mia sau koko Samoa aua nei ngalo ia te oe ua taunu mai le tātou oka koko Samoa i le taimi nei ia i le tātou ofisa whaasalarau nei ai mala awane le numela lea 5 tolu fitu o ono lua 5 tolu fitu o ono lua so tai i le whalitua ia
soli ulale ia mo le malamalamaanga e le ngata fo i lea ia o le tātou asia e le kulimi ma le vai ma le pauta ia e te maua o malawa i nā nisi whaapulanga atili o tūlanga ia e pe ona wha ilo atu le tātou o nanga maua i nā le vai o le asia lana kulimi pauta ia ai mai se fo i o le tātou koko Samoa ma lu le lei felesi le lei saunia le lei se furu tā la mo le au fai koko i Samoa ia ai whauru whale atu le koko tā pena le leia ia ilo mauta au wale vai tau o le manuru o tātou iei nei. Ua mwhaifoi ona au inatu le nei sa lango wha pisinisi ia i le insurance tasi foi o tamali i o le atunu umalon fritua ia e pei ona iei ia le sunga ia ratami fatilua ia malfritua ia siri fatilua ia mo tūlanga umalama o le insua lea e pei ona wha i lo atu i taimi uma o le tātou porokalama o le First Financial Security ia maona vaenga ese nai tolu e iai mea tā ua lava fo i o le insua lea e au ina iloa ia ua o lea ua mempa inisi o le tātou au aunanga ia ua wha maonia i le wha maoni lava o tūlanga uma maia inga uma pau le mea sili ia o le mo o mia e le tātou o tonu o le malamalama le lei vaenga ese o le au aunanga le tautua le insua lea o lo ua ngalulu e ai ia fo i tamali i o tamawhanau o le atunu ia e fisoa soani a whai e fia whaisau insua vala awane iai o lau lava ngana ma ou lava tangata e whaapapula ma wha malamalama atu ia te oe mao ia le tūlanga ma io le lei o le insua lea e pei ona whaamtalaina i le o mai o le sui o le insua ia ma whaatala no atu inisi o polokalama uto nai vala awane le iwa fitu tasi tolu o tolu wha fitu tolu lua iwa fitu tasi tolu o tolu wha fitu tolu lua mo o tau umai vala au le numero lea ia o le sunga i le lipule o lo o malanga i le tātou tunu i Samoa ona o nisi o fuafuanga wha le ainga ia o lo mo mia e lona whalitua tu ifo le fe au whaatasi ma le numero o telefoni ia e mwhai ai on toi fisota i atu e le mwhai on fisota i atu lau sunga ia pe a le aise numero o telefoni e tu watu i le fe au ia e li watu i le numero rea a le ai vala awane le 5 o tolu tolu lua valu whaono whaiva 5 o tolu tolu lua valu whaono whaiva mo le whalitua ia seri whatilua mo le whaapulanga o nisi maenga tā au o le polokalama ale insua lea ia e te maua umalama i le whalitua lea le pe ona whai atu wa uma ona listala i nai ia e o fo ia te au lea tau talatu ia o le fo wa uma ona listala ia ua malama atili ai i nisi tūlanga e mo o mia e le tātou atunu ia i tū a inga insua o lo e mo o mia ma le insua e tatau ona e whaalu ai lau seleni ia nei lo o le so nalu ia e mo i fo e malori insua ia e leisa tātou mea rena e le lei ona vala awane ai i le numero na e pe ona wha ilo atu taimi nei 5 o tolu lua valu whaono whaiva whalitua ia seri a whatilua po o le iwa fitu tasi tolu o tolu wha fitu tolu lua leave le numero o lau telefoni mo le toi whaafisota i atu ia o le tūlanga lea e pei ona iai nei vai tau tātou whaasalonga whaapisinisi sau fo isi taimi tu inatu tātou li poti fo i Samoa ia mo le update mainga o nisi o tātou tala o mea tutupu ma tūla i mai ru tātou o tunu ia aua lava lo si la fia ia ise mea vau fia whaaso ai Ni ai no pawale o le mea te popole ai o tātou pareile le aswalele. Ai whaftai mo lo whafonga mai Samoa i so se tua le kelope o lo tō walala mpapa au ai. Ia whamanuia pele tua i le tō whafonga anga ma le tō tāpua i te talo a wale whamoe moe wala mo whanau Samoa o lo whiangai ma le whanga tama. Io wa monia e poto al tautai ia tātou te leo i lopo feo i ei manu ia ma le whaaloalo ai alofa te le atu ia kikiro mai pea whonga o Sangala ia ma fōringo singei ko inga makua ringa ia kau mawhai a kulawa e waku ngai upu malu a wala o whafonga Samoa ia na o lava nei vave ona o lava nei vave ona teva ia lau mai moa ia i le toina ia fatalo fatu initial tato o tunu o lo fa feilo i mai
Ia, mo outou o feilo i mai ma fa lo mai outou suafa ia fa talo fatu tatou o nanga fatua ia sel fatulua me se foi fono a tanoi ia male a fatua ia lo isa fa mausili ma lo soifua aftai ma futa mai Ray Perlman ia me se foi ia Ulale Brown ha Wele Brown ma lo lava le tautua atunu maka aku i ngei fai ava i Filipainga ka māloa mai longa kangaloa ia mālo ia i o si uso sia o le mafuta mamao mai ai Filipino ia moli atu o mātou o lofa ia te oe ia kusape ke ko kasi ngā wa isa ufu asa moa sisiang ia i ngā vai ai e te iei i nā fa ai loa ai ia kere fo isa moa ngai fai ava ku ngai Filipino ngofo kangia ku ngai Filipino i loa pe ke wa e whekau ia hongi ai ma sisi fo i kangaloa po sisi fo i longa i whangaloa. Mai longa i whangaloa. Ia, vai. Sau arka mai kua i whangaloa. Olo kumano, sorry. Lele a anga le senga Filipino mangu e le lope ke au le kwaru i sala elu. Ai, o ke masalo la station i ngai. Ia, me se foi le sunga ia aleki a sang yam. Ia, man nisi la vol tanto o tunu o lo mafuta mai le nei taimi. Ia, malo le tawata i malo le soifua. O le whamoemoea le pe o na whamawhaasoa atua i mata vau. O le tatou whamoemoea ia le parade le ai ma se mea le whatau nuina. E au i na whatau nu. Au le mea lea e pi i a ama i ai le mawhau ma le whautuanga le tatou o nanga. O lo tatou saunga le mu. Tatou te saunga le mu loa ma tau nu manuia. Ia, o le nā. Mai tatou te iei umai le whewhira spray le. Mana tua ua malulu le mea le teimi nei. Ai ni la e le lei. Mawhana ia, e le ngata i lea. Ia, o ai au tau sā. Ia, whapea na tatou whaia se mea le au tau whafonga mai sao. O se teimi mua lea. O le a whatau nuu i nai se parade. Ia, e whaatatau ma le moonga o loo iai. O le a tasi e i Samoa. Tasi a toa. Tatou, tiro fo i o tatou soa motu. Tatou whatangofe welcome la tau. Awane i ai se mea e wha le tonu. O ani wha le tonu o i loa e au tau nao tūpulanga vai. Ia a vea lau toa Samoa. E whai ma uso e tūla i mai e nate fo ina ala mea o whaafita auli ma wha ese a inga o nuutua oi o le tatou Pasifika. O le taimine nei. Ia lea ua e leto e so ona mita vale sesi o tatou. Ana whaapea o lae, ia tatou mita taimine, i le taun tatou toi mita vale. A ia o tatou oli fi le mu ma o tatou whaafitai. Ina ua fili Samoa e lea tua. E ala i le malai o ta alonga e maiso le lakpiliki. E a vea lau au, o le tatou au, whai whaatasi a Samoa. Ia ma tai au o le whaamoe pe o noutou silfia. Aua ne ngalo ia te outou o Amerika, o le atunu ufai mea mwhai. O le atunu ufai mea mautu. O le atunu ufai mea mamalu. O le atunu ufai mea saunga le mu. E atangia i ina, o lo tatou no nofo i Amerika nei, tatou te whaalo alongia mai tatou te iloa tu la fono. Mai awane ngalo i a tatou. Mea lea, e lela i titi le whaafitai. Ia te outou o tama whanau uma le atunu o ailava outou na outou tau pulea ma fono ia le tūlanga o se whaamoe whaapenei. Whaamalo loto nu. Whaafetai o la tautua, o lautou tautua le nā. O lautou sao le nā. O lautou taulanga le nā. O le whaatinonga le nā o outou loto Samoa ma lautou alofa i le atunu. Atunu o outou mātua, o lautou atunu. E uia ina outou whananau ma tausia outou i to tono nei atunu. Ia, o i nisi na whananau i Samoa, au mai Samoa o la iti, mai i nei o reisa i nei, ma tausia i nei o outou mātutua, o outou sila. O mea o malawa nei mātou te whaaso atu. E so taia i le whaamoe le lei. Ia tau le lei a tātou. Ia manuia mea tātou te whaia ma ia. Atangia ai le vi inga o le atua. Ia o le tū lea, aua ne i tātou tau fia tūlanga o mea tau fua.
le pe ona tatou whaalongo I lunga o pe whailangi ia I tūlanga fo ia o lai o mai na isi tangata o isi motu e o mai ana tau ma lātou fu a fiti tonga o ai lama motu o le Pasifika Papua New Guinea o ai nisi motu e o mai ma lātou fu a I to tono o le taimi whai e le tatou parade Samoa o le nā talia ma le nganga welcome lātou o le ua o mai e tutu whaatasi o le Pasifika e tā moa la tātou e lua tutuila ma manua ma tātou ia le nā au nei whaapea nā o le fu au Samoa I sifo e whaala la I le ai au mai fo I le fu a lātou o tutuila ma manua o Samoa e tasi o Samoa e tasi au mai le tātou fu a mai tutuila ma manua ia vilingia fo I le aso I a o le tārusanga I fu a isi uso a tunu e vaia I le aso ave ia I le tātou whaatamani I ma le tātou whaaloalo leanga o le tātou au lea ua taimua o lona winga tātou whtau I le tātou au tātou te iai whaatasi ma lātou ia I le whaalo alongia o I lātou uma wa lofa ina I lātou ma tatalo mo lātou a oanga atu mo le tālonga I le astonai I le asa le atu no ue o le tangitangi ia le nā le pumate lātou mai lau au nanga si ufafonga o le tai au fau ia malana porkalama o le mapu maia I whale nei. Tarusia le saunia tō tātou o tunuu ia mo le whai unga o le vai aso ma lea wha moe moe tātou o mai whaatasi ma lea nganga mauralo ma lea nganga fia ma le fifi le mo. Si ia tātou fua ma tātou pese whaatasi tuu I le atua le taalonga a autama a tātou tama whanau. Ina ia uri masao maanga le leile atua ia o lātou maua se taalonga fia ma whae wina le manuia. Ia o nisi nā o whautuanga fo iwa manatua I nei taimi o le tātou whaanga solonga o le tātou purukalama tu le mele tātou taimi lea ua toe se furu ma le tasi minute o na tā leo le tu lai tolu. Tā fo I le tu lai ono ia ona suitai fo I lea o tātou purukalama ia e mautou uma lea ua whaato a mafuta mai sunga ia cherry a vaenga ia kaisami moresi ia mai se fo I lanu petaia ia po ngalu maut ia mai se fo I nisi o whaasoli toa ia o puao Ioane ia o Nasareta timu malo kuma ia ma sunga ia avi marfau ma lo soifua tai mafuta mai ia o whaafe ai la ulu ia tau ai levao a fiafi a lai ia ma lo soifua whaafe tai tele le ai pei ona whai atu a whai e le tā ua lo suafa ia ua le masino fo I la mātou wa I atu le toa tele o I la tau ia o lo lango mai I tātou porokalama I nei aso Yelu Weselani malo ia lo soifua ia Cristo Atkinson malo le se fe so son merita va o langa e foi tau mapeva foi lo talo lo peve lista mi ingo fa palangi al tato no le mai le lo fa perkangi e foi iskai o kaule ia wa kula ka vai ngai kanga e alo mai vai ko fa palangi kaule au lo vai le ai fa penga le vea io ia o na mot ia fa pe foi le ali e po vai o kaule lo au mua ia mas kenge o aisa talo pau Solomona ia malo le mose saufoi ia malo le soifua ia aisa talo pau ma naima talo pau Solomona ia se itata pe se le vai foi ia ona ngai mai lea ia au ne ngalo o lo ia tātou avanoa tu inato o tātou whaasalonga tu sa o Samoa ia mo se mori mau o tātou sui whaapitoa mai Samoa mo tala I mea o tutupu I lea tonu taimini nei wa fo tātou whaasalonga ia I tātou pese le tātai natu mo lo tō mumani
Samoa Omao Sio tatu Ililo Papanua Aola Utaalo Sewa ilo Aitaua Yalo Ipaana Tama Aile Alo Ilo Wana Aleta Toto sitoya ila Aoletina watutulua waletisa Yapo uliulotino Ae malama umaja Tamasako Sedia tape toto Tula imai, e poli le papechai, ola utalo, se uamali e matai vai. La utalo pata usala, e leta umate seisi, a e malolo leta mali. Wapatili mama toto sitoya ina Aoletina watutulu waletisa Yapo ulilotino Ai malama umaja Tamasako Segia tape toto Tawinaria emao Otetakuai Ei ole pai pao e pepo Omaua lunga pele akana Omoe ole matua paitama E malua ikita Imea nei opahana chama Wapatili mama toto sitoya ina Aoletina watutulua waletisa Yapo ulilotino Ae malama umata Tamasako Seria tape toto Saya ita sapo waila sapo wai Dio malolo e panalo mai ita Avane io le tangai Olo tapa ai e vola paulo o ai se passa mai Wapatili mama toto sitoya ina Aoletina watutulu waletisa Yapo ulilotino Ae malama umata Tamasako Segia tape toto
Sama Samoa, seria Tapetotoa. Tama Samoa. Ia po riuli lo tino, ia e malama o tau mata. Pese le nā, tu sia e stasi foi o tamali o le atunu. A suao Felice Mikaele. Ia, pei o se valoanga. E pei o se valoanga. Ia, o le tatu te whaatasi malito ina matua. Ia, e tawa o na iei foi sona manatu i tūlanga o lea foi pese, a mese foi o le teimin tu si ai, ova mal torsu futau sanga. Ova mal torsu futau sanga. Ai o te whaafitai. E le iei se vi o le toa Samoa. E le i whaavi i a le toa Samoa, talu o na tūsia nei mea o tau pese e whaatatau i nei mea. A o lea lewa ua au mai i lunga le toa Samoa. Ina ia tau nuu ai walo anga o le pese lea. Tama a Samoa. Tama a Samoa. Ia, tabau. Lea sau whaasoa. Lea sau whaasoa i ai i le tūlanga o le pese. Ia, e meise fo i olo na toe pe ua toe a tili ei sole o na toe pe pese ai o ai tamaiti. E sa o le whatalenga li sanga. O le tato tunu pe lo i aini perfecta. Va valo. I tūranga o tangata whai pese pe o lo sunga. O mea e tutupu i le vaitemi lea ne vaitemi. Pe o na valo ia mai e tu singa pa ia. Tupulanga e tolu ma le wha lua e o le tasi. E valo ia mai le tasi mea tupu le wha. Le lau tatu vai nei. Le toa tupu le se mea le manu Samoa. Le toa Samoa. Aua le mana malo ia le au whai pese ia. Ia tangata tusi pese le ia. Ia mea e tutupu le nei vai temi. Tatu no mafofau le ia tatu tangata lenga tangata Samoa e tangata e pipi le tua. O mea valo ia e ia perfecta Samoa le awata tonu. Ia. E tangata vavalo, mea tau le puna vavalo, hoi le whaamatala e o sefa miti o whalao. Whapenala lo manatu iai. Ia tangata whapena o tātou a? E tangata whapena o tātou, vai le mea na tupu po o tolu se furu nei tau sanga, taluntu se to ina le o tole a fōle pese. Po ai nea na tu sier pese. Felice Mikaele. Po Mikaele, po ai. Ia vai na ia Mikaele waliva, le o tolu se furu tau sanga taluna. Maua taleni. A pea foi lali to ina le o tole a fōa ma stama o salafa. Tangata foi fai pese e fai le mafau. Tu si ana to pese ma. Ia. Mele na le te no fo mo mafau. Fafitai le tuai i taleni o fo i atu ia to sunga. Fai ono to fatua ni vi inga fa Samoa po ni vi inga fa lenga. Ngana le tato tunu. Malo. Ia, pe ona i o mafau ngana. Ia le na, sa o mata i le whatala no ina o le whiunga ia asuao Felice Mikaele. I le porkalama o le vai aso lava nei, mai New Zealand, le teo New Zealand. Porkalama le sunga ia iti. E matango fia tele i lau whaalongolongo le mori mau le uso. I le tausanga, le swinga o lona mawhau ma na whaao popo i na pea ia moia luanga o le anganga. E vavalo mamomo e iai a le tae ao o tama le atunu. E iai a le tae ao. Ia, na matua mana ia lana wha malamanga ma lana wha pulanga. Peo no whai atu o lea tamali. Ia, e sili fo i lesi vaenga wae whamelto ina. E lua na ofe. Ia, ua sili la lesi ofe ia o le matia. O lea la i lesi ofe tasi le nai fo mai wanai te i loa o le tautai. Nā tawau.
E fa pela lan sa unonga ia o le fo ma sa ili fo i se tai ma se tai mi fo i panga no ia e tangoila i le ofere na ai fo i le tala e winga i le pese lea sa o le lei tolu sfuta usanga ia o tupulanga ia ua o lato o mai le taimi nei e istangata ia wa ta alo i tono le aula fato a suruiva tausanga suruiva tausanga a o le suruiva tausanga na e le ima fai ane le ifa longo le tamaitici suruiva tausanga le wa i tono le tosa mo i upo le pese lea taimi ta alo ele manu Samoa i so sana ta longa suru lima po le taito fitu ia po le au fo ia tamaitai e ta le pese lea a tonu o lea lava la e tupu i le loto o le tamata alo o le toa Samoa upu o le pese lea ua whaatino la i te taimi nei matango fia tele le whaasoa asoao i ai i ona mawhauwhaunga sau le ipo le iwa tasi wa ai i ai ma mata ai ma tilo ia wha le mawhauwhau whaatusi pese i sana ua tango ia tuu ia le tusi pese a nga i le mata le tangata fo i le toi ina matua ma le lo matua tangata mata o le taalonga whaamatala ina lava i asoao mea matango fie mau ue pe ana whaapea o maua pea le manosi o le li o asoao ia e whai ai ona toi wa ai lea tunu ia o toi tai nei lea tamali ila na kitara ma toi usu upo le pese le nei peita iane ia ua siri lea vai ngā ofe o le tautenga le whiunga ia suao ia ai tō alo pulou tō lo pulou whaatusi pese ia i lea fo i uso ia ona o le langa ona manatu ia lea fasa le vale au lea ua taunu fasa lava le vale au lea lava ua taunu me lea tunu ia le na fautuanga tutuila aua ia le ne ina le tūlanga lea o loutou whaapea o Samoa lea e o tātou mai i tūmua le winga o le tala au mai le fua le tātou malo i tutuila ua outou whaafafonga ua so o malo e lua paua le filo lea e ese ai Amerika tuto atasi Amerika ma le tuto atasi a o le tino lanu pau ngangana anga nuu ma le alofa e le ese lava Samoa e tasi o le melea mai fua o tutuila au mai tatou fua o le whainga malo tutuila mamanua au mai i le mea lea e tatou te whaatasi ai outou uma fo i lea sa fua ina le polokalama le ta talo atu mo outou o whanau o le atunu o alo o le atunu ma tama whanau o le atunu i outou maua le anganga lea ua avatu ai le tu mo musu o le polokalama le si ufonga o le tai afou o Samoa i o naso nei e le o toe lua ua tasi o lona winga o oe maau o tatou umalawa o le Samoa e tasi ia le foi la e le pese le nasa tusi fo e lo tangata ia i le taimi lea ia lea pese fo i lea na e tusi ai ese a tatou whainga malo ai tasi ale lanu ma le ngangana e tasi le alunga e tate arulunga ai o ta ua o le Samoa e tasi o le pese la lea na ta ina nei o le manu Samoa li i ta vao pei ia te ua toe whaafo wina le pese i le isi au ngā tūpulanga le ua tūlai mai ia lea la ua sili ofe o le sivaenga o le tautua asoao lea la ua tatou tilo nei lola i le toa Samoa tatou tilo po o fea o ia se tama tusi pese a le atunu o le a mawhai ona ia toe whaao popoina fo isi mea i le pese ale nei o loo lava lama natu i le pese le nei e le tatau ona toe suia le fati o le pese le nei a o le mea e tatau ona ia pe la o le whaavasenga ina mai asoao lana tala tusia le suinga mai le kirikiti i le lakapi ina ua vaai ia i le taalonga le sailinga malo le manu Samoa le iwa tasi so o mai ma le taalonga na ave ai le au tātou malolo mai le taalonga whaapitoa ma Australia malolo ai o ina na toe sui ai disi foi upu foi ma toe whaapopo ia istu susima lea la ua tātou tini la i le fua lea ua ngai atu ia tama Samoa
lau toa o Samoa e whaatupo whea leo le a ave i le tātou fua i le tumutumu o le wha moe moe. Ta talo vo i le nā au e se pero wheta tusi pese o le atunu. Whaina ia wha au popo sisi mea. Wha ta tau i le suinga o ia i le taimi nei. Ai awane i toi suia le whati. Awane i toi suia le whati. Le anga o le whati lea o le wana au maia tātou i tutonu o tu whatasi. Le ana whai mai ia le li ina tu sia le pese. O le fatu fa Samoa la valo na winga. E fa Samoa lo na winga. Ia o le fa sore na. E lau whetalainga sa ngala ia te aua ia i te mini nei i le tomo whainga alo ma whanau o le toa Samoa. Ia. Ia wate langona o lo ia i fwoi nisi o alo mai si o tato o tutuila o lo ia i le au lea. Te masalo. Na o ni o mawhawhanga ma ni o manat. Ai ore mea moni ai ia. Au mai fwoi ngai tamatonga malato fua tato puru lima wa le au le Pasifika le se au na Samoa. Ole na. Io. Ole na wa e mau to. Ia ina i tama ia i Australia, New Zealand. Ia mana i alo mai fiti. O le tato au le Pasifika o leo manu malo mai. I malo te tele. Ia. Ia. O ina ilu tato teo ia tūlanga. Ai whawhetai i le atua. Ua pole ale potoma le matlea ta mai malo se tangata e ta alo. Ai ale i le atua i le taunu. Nali. O la ua whamoe moe ngā malo utali taununga le na. Tato te talo i le li. A ua tato te le lopo whio i ei manua, whio i ei malaia. Io manuia ma mea whapena. A o la ufautuanga i a Samoa. Po le alawa le atunu o iela na fua sau. Tato pulupulu lima whatasi peo stelainga Yesu. Mai tato tau whaiamo li nei a venga e uia o mo whawhiawhianga ma meo tālonga whaalea lalolange ni nei. Ai vi ia ane tua i mea tato te whaia. Malo uanganga maulalo. Peo nai o manatu vai nani. Sa ngala ia. Mese whawhiawhonga anga le tato tunu i le au whainga luenga ia. Ma le au whaitau launu, ma le au whaitau upo le tunui. Ia te o tau whai polu. Ia mese te mali o lo tapua i a wale. Le alo whaiwa o alo ma whanau o le tato o tunui. O whiale a whioanga, o whiale a la whanga, o whiale i tumalo. O le tato a inga e tasi. Toi titi a misi me le tavau. O lea. Sa o matamata i le tālonga i le vaso le nte nei. A mata mai ai le haka. Po ia po le siva tau. Tulo. Sorry, le siva tau. A mata mai ai le teimi o le siva tau o le au. Whaafua seia o lea o te nofoa uia mata lia le teimi fo i lea o le fe avea ingo upua tama ma le fati o le lantou siva tau. Ai kolosia nea i loa ma le laulau vale te le la vale tangata. Oi. Ia se ka ilo se. Ka ilo ka avao lea whaafikai o sau ora ko inga e kauanga whai ai se kala i ngei mea. A o lau whautuanga lea wha ofisa whaasana lau. Oe lea na e lau wa vale po o le mea na pue o lae te tango e shea lau lai mo seisi tangata a e mamulu ai le lau wa vale. O le whautuanga awane toi tupu. Awane toi tupu wha mole mole. Tau fio lau palau vale se i umona e palau vale alea o e lo fale ma faile le fia po fem. A o le taimi lea wa alo lea tunuu manonga le tapua inga lea tunuu. Ai se i mo moli mai e o tato uso ma tama whanau o lea tunuu. Lo lato mau loto te tele o le ao e tau ile taua. O te talo sanga ina le tato o tunuu. Se mata no nofo. Se mata pu lea. Se whaafofonga ma le tāpua i fi le mu. Ave le talo. Ave le awanoa. Tuu le tatalo leoa i tama. Se i oma le ia. Le na. Tātou fi. Ei fo i lea ma tātou fia. A o le mena len tupu le vai aso len tenei. Oe lea na whaia lea mea. O te tāno sanga atu ma le loto vai. Va ai e whae tete a whai o le nai sheala recording mo lisi tangata. Va ai lea ngau le nai te shea au le nalai te lau wa vale ai ma e leo tele. Matua e leo se tamai upu masoa na la foina e oe le na.
le ua whaia tu sa o le whautuanga a le mapu maia I whale nei ma le si ufonga o le tai au fau ma le au nanga. Awani toi tupu le nā mea a lofa mai si o te ifoi. Awani toi tupu le nā mea. Ia, ore nā, tāwau. Leo se tangata matua, po se tamaititia. Ia ka ilo ka whaalonga ko I le leo, ese le ke leo le leo. Kano whai. Io e. Oka. Ia, ele ai lai, ai alo na mawhau alofa, ai te masalo, ai po sana tala ua mau. Ia po le me foi le o le ngalo ia o le record. Ia, le record le mea. Pena. Ia, sao. Ia, ai le a whainga le tu ua na malta ua masani o le whau tua. So atu e tau atu le mea e te tau o na tātou iai. O tātou atu nua se atu nua whaaloalongia tele I a lātou saunoanga ma lātou whautuanga. E manui atu e malai ai fo e maritangata. O lau whautuanga. A whai o sanga tala fo lele ai le I noa lai record lan tala. Ia. Na ona whautua atu lava. O na ina le tō whama le utanga e le whape whaatongua le makapia le maka le afunga le mangaia. Eo, a ngā whauku aku. Samoa le ai e le o inga e laupu ata mawhainga. Ai tautua ngā ma oe le aso fia o le atato alo whaiwai ai. Ni te fui wo so maisa utala so le maro ngā whape leo ka ngaka vai ai. Ka maanga le lau ki whakongkongua e ori inga e lau wale mai runga. A le whafonga lau whainga runga. A le e leo se ka mea ngā le whai o le ka whafokua e. E mai o le ai ki whai mai whako e sei le kungu. Io e whamau a wai se se resi a kinga e ngai au ki whako e se le kungu ma le au whainga runga. Ia e rea whainga. A wako ke pole o le ma ke I musangala le voi e la mai le whaktonu. Kua mai foi a maua hoi e kaimi ma ke whiseka ia maua upo ma kalanga e kofa a whonga mai sa moa ia e rea I o ngai ngale vai mangalo ia io e wha mangalo mai maua upo whakamane whai kurko inga le uso ia sa ngala ia mai se foi de kua le sunga le whakong ia wai mongi ai pokare kaukai ai se alo ngaku e ke o kongi aku le moa lua koe mai afa a me kongi aku ngale moa ka ofi le afa monga mai le afa inga le mamuru le moa ia alai mau le afa ngoi si moa afa koe ngoi le si moa po se a se me ngoi po se mangulele po se ia ngangi ngai a popo inga mangi ngai fau kuanga a wal fonga skengele o lanu peteia ai pule o kau pule o kau ia markamo Ed Williams ma lo lava Teofilo au waa ia va pe fori sunga ia Ioane talatonu ia ma Teofilo au waa ma lo lava le fa fonga ma fori tapua I male tapua I tautua mai ia fa kongkong mai foi o kope a faiwa salauka fa kong mai kai male fa alo o sala so o kere kai le kawanga sala e nanga a fai sala nga uka le kong kai o nga le fikau kong papaling ia papaling yo papaling me o ngi vai kai o a ser me ai yo a ova sala uka vala au ku kai ma ova usala mai se usala kasia ma fa pe nga le wingo le me ia nga karango akurava fa karia yo ko yo ia masikengele le o Tafea lemi. Oh ya nga, tafea lemi. Malo lava, ese le ngai o rau, soi mai. Mai mau peanga la kala ko meu ka ko, ese ka ko metano. Ia pe ka ko ke ai ile pafele ile karango. Karango no fale la ile mera nga ni. Le ai o lo fale ka fale ka pas. Oi, o ka sa. Ia vai. Ke le ngo ora ua mea le loko sa uloa whaakari pas. Ai ia me singa ke la kara kai fale. Inga ke alua o ke inga nga a ku si whawhinge mga I kawa. Ke mea ngai le ngai mole. Mole la kara kai meo fale inga. Tūlanga o tālonga I le aso lea le a fau ni iai tā mau. O le ia pefo ila o le au whainga luenga tofi nā tau. Ia le au tatu tala noa whaatapua inga fo le lautele. Ia.
ia e talo fo de la to pito la au le la to hoi pito la au o le a fai I le weekend wa le me upumonia ia pe fo le vai so le te ai longa nga le skape nga ngai ko I nga fo I le I le inga ua mau le kala fia ma va ai fo le fati nonga ta nonga Sole nei mata ia ke fai aku ka ua aisa ku ngu sole ua esele aku ngā mea wa o ia I sole wala ngu mu a ko sole a pia sole ma ia I fua sole ku ku lunga ka vale fio sofi mai si kongo fa malama ka vale sole ia o la ula mata li tava o au ia na fia ma whaftai I le support atu lea po le lango atu lea o tatu tangata I whafo mai. A o tangata na tuia te lea I lo uloto ma lo umawhau mata I le tālonga. Se vāenga o tatu tangata na iei tutono le malai ta alo. Ioe. I le matua le ai se vai panoa o le malai tate I loa atu ai se Samoa. Ai pe ai au wifo a whaapitoa si tuli manu le na tāpua I mai ai nei o tātou tangata. E a whia ai manai whanau o nei aru toto. Nei ta maiti ta te vai atu te lope whato a whatau sanga. Lima leono. Pe fo lea ua tupu lo umanatu. O se tae ao lea ua whanau I nai le loto Samoa o nei aru toto Samoa. Moi. I le lato mata ma le lato mauri mau I tutono le malae I o lato tangata ma lo lato whaasino manga. Tawa ai atua iai ma le alofa I nei whanau. Sisi ane I lunga o nei lato fua ma oso. O le tapo inga pito siri nana mafti ai lo mafau. Mau pe ana whapea o lea tātou te iai whaatasi uma. Ai whaftai. O lea sa mauri mauina e le fionga I le sui pā le mia. Ia. Ai me se foi o le tamaitai te utupe al tātou watu no ia male au malanga e pe o na usu fono ai I le I tūlangi. Ia le sa ia I le tālonga. Ia o sui ia na o tātou. Sui na. Sa ngala o wha watua e saunga. E le tupu se mea whapea I whainga malo o tua nai. Ai o le mea na sili no u fia iai. O le whato atu mai le whainga malo lea. Ai vai le oso mai au tolu sori. E le ai ma se aua na whapea na whawai. Fitu, sulu lima, mari se fultolu lea le toa Samoa. E o foi le au to mai ta sori. Wale ai se mea e alualu luma sori al malo ne vai tami ma le tunu. O se whawhetai le atua ia na whamanuianga ua mai I alo mo whanau le tunu o e meisel whainga mano. Io. O le sota inga foi lata va o lau saunanga lea. Ia, o le tūlanga foi le o le tāua I le whainga malo o tūla I mai. Sila loa I le melea. Sila loa I le whataua ina o taalonga I to tonu o le atunu. O lo ua ave I ai masasaa I ai le malosi wha le atamai, wha le tino, wha le mawhau. O tama whanau o le atunu. Pea lena sa whatara no foi la uri lisi tatou whatara noanga foi lea. Ia na o foi ar sa noanga le minsta foi po le fio foi te fono le vang fa up fai utu lai nei mata ta ile tunu. Ia I tūlanga ia o le wanga I le malo ia I avela na lango. I tū uma e tala whea unga I le au nanga maso se vaenga e tau on whaatino le malo. O le wanga I le whinga malo. Ai sa o le alau sa nonga. A tilo nei I mea o lo tupu mai le taimi nei. O le asa ulangona. Ia te au. Pe fōlinga ia te au le upu fōi lea au mai pero whetane I au tau tāwe lea. E fōlinga mai o mea ua whaamatala ina mai e le si o manga ma le tūlanga o iai pe fōi la o tālonga. Ua whaamatala ina mai ai le tala le mua no tanga o le ingoa o le atunu e pele I le atunu. E iai mea o lo mo mia o na whaale leia atili. Iai mea e mo mia o na toe tilo iai ma toe tapena ma so e whaatūlanga. Ai pi whapena la uia vai tā vau. Vai fōni nā. Whawhetai ngai kusaka vai.
Apa ya sa ora wa ai lo matanga vale va penga foi lo va ai lo matom tau. Ia, Va pena foi la ia, malo, paftai. no mana tu ai le lofo le tu ia tama fa na o sa mo. Io vai le fitu ia o tu ala tia o tamiti o le fitu ia. Ia. A o loto ma le malosi la ai o te mafau ai aso la i taua salamangama le aingo sangi fai. I fitaua inga i mo meola au malosi ma Au penga. Ia mo au penga. Ia. A le taua le fai nei alo mwhanau sa moa. Taua il tino. Ma le loto. Mafau. Ma le fatu, ma le mafau. Wha mea ia e o ma tamitine. Wha tasi ai ma le loto nuu. Tau tua malo. A wale mea lea. E leo ini taua ia tatou nao talonga. A Amerika le fai taua sisi ele fua ma le tanga vai al malone o Amerika. Le upo foi le fa nga ina le sivatau ta wa. Oi le toa. Samoa. E pe e le ona ta fa soa i le upo le o le toa Samoa. Wa o le pe o le fesiri. Oi le toa. Na toi fai mai le o le lato tari. Samoa. O le ala sau wha matala wha tangata matua, wha tangata o le wha tangata Samoa. Ia tatou mai le ta amata mai le taimi o le pong sa o le atunu. Ia nei loa ina o Samoa o toa. Ia ia inga ia sa kau makonga, sa kau mafiki, sa kau ma o nae moni ina o te mana o fo lele i se mea o pito sili o na ta ua ina i le tali lea. O ai le toa, o Samoa. O le asa o e whaau pōponga i ai. O le asa mea i te tau o na tuu i tonu i ina ia mawhai ai o na whai tino le upu o le toa Samoa. Toa Samoa i lea. Ina ua. O lea. O le asa u... A tatou mata tatou whaitau talaanga o tangata Samoa. Ia o tangaloa ia sai le langi. Ai talaunga ngafa tala mai le lalorangi. Ia. Tatua el tamale o alo. Ei. Pauale o le toa nga sisia e lunga le motu leo New Zealand. Whemea na vai. Vai le moanga sau. Ei. Talaanga o tama ia manorosi ia. Alua ia vaia. Ei. E alua tu tino a paula e tau atu le mea o iei awali o maunga le tam. Ei. Ai amilo nausu foi leo va. Tamalena moe ai ala e o te lele kingo. Kama wa kausiri. Fea. O toa ngā o le tunu una fua mai ai talaanga o le tunu. O lona winga e mafuri lau saunanga ta wao i le toa whaale anganu. Toa whaale atunu. Toa whaale atunu. Maalo le tunu. Ok. Wai le wape o alo o le tamale o watausili o se tamai. Ei. Le o tamal tangata. Ei. O alo o le tangalo. Ei. Bela le o whatoi. O toa ia o toa na mata mai le amatanga se o mai temine. Ei. E le tau whapepe o toa fwere o koriata. Nā pauanga ko i sala e lunga ngofun whai me o ia ko. Ai alu a maianga wa fo ie anga ofu kau ma anga pulo kau. A sa warisika mai ko ale le ingo i sala e lunga kamo ka vika kongi hale maa wheo ia. Pera e anga pulo kau ma anga peru ma. Whawhetai. Leanga la o lea ua sausa wala u saunoanga ta wao mai le toa wha Samoa. Toa wha le lalolangi wha le atunu. Au lelo la ua pai loa lau tala i a koriata. Matavita. Au ina tonu ale tu e watu e lau wha soa. Lau wha soa la. Taro sia i le na ia tu sia upo le sivatau lea. Pei o Felice. Pei la o asuao. Ina ua fesiringia asuao. E le ita milo mamao pe tai la pisi le finangalo asuao. Fo i le whaamatala mai i le atunu. Le mafuanga na ia tusia i totonu, le tama Samoa, le lo matua e pōpō le fala e le aise leo.
malo ne ina o te manu ina ne i o whaia ina e whaangalo mai i a ita o te matua atu i ina i lo matua whaitama e iai winga tā aua ese na tūsi ai e Felice ma ta i tusi i to tonu o pese le winga na le o lautala i le siva tau o ai le toa o Samoa o te whaatusa ina i le mea lea i le whaawhengai le nao tā vita ma koriata mana tua fo ina vaai atu koriata i le tūtū mai a le tama na whai mai o ai le uli o lo tū mai a o upula ia na whai e le tama e peru lea e te sau i antea o ma le pelu ma le taritaha ai o te aluatu i ante oe ma lea le tua malon finanga ma le suafa o le o ina talosia o le o te whai atu le anga o te li itusia a e talosia o ina na au mai ai le winga o le upu o ai le toa o Samoa ina ua whaatasi le atua ma Samoa ina ua whaavai Samoa i le atua o whea la le mea e masii i ai Samoa tau nuu lo leo upu a whai tātou te au ma le atua o ai ea se toi whaasanga tau mai. Toa Samoa, talosia o le nā le ute o lausi vatau. E te le o toa nā o oe, e te le o toa i se toa wha leanga nuu po o se toa wha upu tuu. Po o te toa i se upu wha vi o le soifuanga ma le lalolangi. Ai ana le ai le atua o lo whaavae o loo i ate o e pea e lea unoa. Le nā ua e whaamatana i a Peretania i le vai aso na tuana i nei. E ui o Peretania na au mai ai le urua i misionare na i a sa le vasa o le Pasifika ma whaasao sao atua se i taunu atu i Samoa. Lea ua e alu atu e te whaamatala. Ina ua i ante oe lea tua o le langi, mani lalo langi. O ai se tasi e toi whaasanga tau mai i ate oe Samoa. Manui alau tālonga, le toa o Samoa, le nā. Alu malo mautinoa o a upenga vai ua tā pena e le whai aonga i le nei vai aso ai maise si o tō mālosi. Le whea ua utai le nei fia vai aso na whaatau matatao i nai lo tō mālosi. Ina ua iate o tau lea tua o lea tunu. Lea tua o lo whaavai. O ai le toa. O Samoa. Ia o le nata va. O la ulea whaasoa. O le upumuni lava sa ngala e le ngalo ia te au le tunu. Ia. A tato whaafonga i le vi o le tupu o le vi o le fua o le malo Samoa. E awa i lunga le vi inga o le tua. Mai aua e te whewhe. Aua o le tua lo ta whawai. O upui o le pesi al fua. E le te sisi i lunga le tanga vai a le tunu o Samoa langa o lai pito i lunga le suafa o ta maa. Ma le alo ma le anganga paia. E mo i le ta uai le alo ma le anganga paia. O le tua e tasi. Le anga e tolu suafa e tasi le whaatinoina o le suafa. Mela le o te le taitaia o whaamaulalo i le melea. Whaimai o le ise toa Samoa. La le whawhea i toa Samoa i asola. Io. Oina si lunga le motu leo New Zealand. Ia nā tamatu toa ana. A watu le teno a paula i o wali u maunga i le si toa tau ua vai. Whaimai vai a. Sau alu i oi sala whai lo usona. E lotu tene la si au Rupert le tama ai. Sinei ata mai tam. Tato vaila i le lofa le tua. Nā luta mai moe. Male manatu le tupu tinu. Ai o so mai fafo mai. E le lava le maros. Ai whamare tene. Te le lava tia le mea e mana o i ele tui fiti. Ia toi aru toi moe. Toi sauru tama. Ai. O whio lolo. Ulo male ala e kongi kai.
Pamalol tene o. Ia le ai la o e la vatia le. Na mea lai manao i el tui fiti. Tato mawhawhau le ia i le lofa o le tua. Tali manao le tua, le tua whawhonga talo. O le atunu foi le o Samoa. Ta ilo ai ai pe ai se tangata ola i le a Samoa. Tu lo wale upo to i a te au mamalu le au whenga luenga ma le mamalu le au whawhonga. Tupu mai. Io e. Te masalo ai na tamaititi e le i loa le lalolangi nei na te le i loa tau le tua. Ai matua na tamaititi ma au loa tama say your prayer before you sleep. Whai lau talo a te le moe. You wake up this morning, you say your prayer before you go. Ia nei o manatu na koe lele a whewhi ai le ta wha so atu i le tato atu no. Whawhel tūranga lea ta wau sofi da ngalo. Aua e le ave e sea lava le mele o le tilo i le lanu. O le whaai longa lanu. Aua, o le taalonga lea o le awhai nei. E eilo na lau whali. Moi. Ia, o lona winga o lona lau whali e mautinoa fo ia o se Europa fo ia po o se po whea lava o atunu i fafo. Moi. A o le mele o te tau mawhai e whaai loa fo lele. Ina ia whesoa soani i le tapo inga. Leanga o tātou. O lesia lea mea o pitosili o na leo tele i lau whaalongo i tapo inga. Tainane o lai sa o ale whainga. Leanga kele le lau whali. Wha au kele le lau whali. Mela leo le ute mana o e tate wha asoa. O le aso fina ngalo. Ua e tā pena i le mele po ai le tu ai ngā lau whali o le a lau whali ina le ta longa Samoa ma Australia i le suenga o le siampina o le laulangi i le ta longa liki. Ua e tā pena i ai e le o le lau whali e wha moe i ai le ta longa lea. O la ua tali tonunga e eile e sa o e lau whitalenga. E eile me ta ua le whailunga langu. A whai o se pālangi lela a lau whali. Ta wana ta pena e le kapiteni ale au ale toa Samoa. Le lau whali le na whaia ta alonga mua. A wae sui lo le lau whali. O ina fo ila la lape ai le ta alonga. Ai a mai pele lau whali lea. A whai fo e sa wae a mio balea. E tu lo wan whawhanga Samoa. Ia e tātou te tatalo i le atua. Soa ni mai i le lau whari o wa le mea katina ngā mea leo ki tālo. Mana ia le manatu ta wau a u lave fau. Le fato u lave fau a lea. Ua fia u fau ua wha lave. Le fato a lave leo sa fau fitas. Mai tasi la le fau se i u wha lave a uia. Nanga u wha lave so o lau fau. O la u wha lave fau la i le mea lea. Manatua hoi ta wau. E le whiriwhiria e le au i le lato lau whali. Aioi. O tu sao lea watu tā mana onga ia. Nā watu rola ia le whaalongo i le au. Ia e koe ka pele mua le i lalo hole pe ka lofa inga ko inga mele ka umai e le ka alo ako inga ia i se ka alonga i le awhai me kau ke o whiri ka kolo whari. O ta alonga, me tono le te tala noa i le tūra whailonga lanu. Aua pe pae po o lea ua o vai fo i le mea uri e lau whari. Intia ua vai fo lau whari. Aioi. E lem whaia ona ave e sea le melea e ia si whailonga lanu ai e atangia i le melea. Se o koe wharawe whau kua. Ia. Whai o wharawe whau a mangu. Le ua le ua tusi ai lalo. E le ua whaa. Whaalawe a mai la lau whau. Ai kasi, o lau whesili. Ke ofo e le i lawe umina ka whau o le koe lawe mai lau whau. E le a whai ngā ranga o lau whau umina. Ai a whai nei, o lau whesili. La me wale e se lau whalia se Samoa e tofi e wha lau whali me o ta alonga whapene. E se mafuanga. O le leo se lau whali Samoa. O le leo se lau whali Samoa. Ia. Na iai lau whali Samoa. O ka alonga la iki. O ka alonga la iki. Tei o lea, o ata alonga la iki. Pe o ka alonga o e le whai aku i a kākou. O ta longa lai fai o ia kako ia e nga kako lo fori o ia ta. Kai a kako au se upu da mai fa foi kalonga kere fa pe. Le menga wo fa le fa ko i lo su. Ei. Yo. E ka kaula o nga fai sau kala i o i le yungi na kapi.
Po le ale me o le kofia in kangaka e o i a onga whaalau whari. Whaira i o i le konga o la ulana so atu i lau whaalawe whau le o whaalawe a koifua au. Ei. A o le whaalawe whau e ta o na ave i o le yungi laka pi. Ia. Whai i le koi inga lai kai whongo le yungi laka pi. Kau ma whaingi kama e ave a o onga whaalau whari. Wafitai mo le manoa sangala wa leva ngai tu tonu le pale mia I mea ia le fionga a tule epa. Le ale mena le aviation a whaikio. O wa ele mwhaingo walau o komike o la kapi mo le yungi la kapi. E skui a se wa maise kaka sa moe la koe e lau whari. Wa leva ngai kukongu pale mia. Whai masui o le mano sa moe kukongu le yungi la kapi. Longo inga ngala koe makamaka mwharongo ai le aveso ngo mangaku kukongo le liki. Ape a bakse mako kangaka sa moe e a onga whaalau whari. Leila wo koe whaalawe whau ala lai kikia. Whaarua mai. Whaarua mai o konua. O koe whaalawe whau lai kikia la. O le mele o te whai atu ai. Leanga o le lau whali ta wau. E ave a onga. E o e a onga e ave la ko wasenga. Po le meu au kakare o wari e o e a onga. Po le mele mana mai kula fongo. A fo le mea ngai ngā nue a onga. E wa ai kula fongo ma mea lai whai. Ia pēra ngai e fo ngai kangaka ka fua lele. La so fi ngalo pe fa pe ke waru ko inga war ko inga ya kamai. Ko inga ya kamai. Fa o ngai kai mingi la umano ro. Fa fe pe ake waru ko inga fai masui o ka ko e. E la fa fe ka mo e o ke le. Ai ke no ngai le anga o funga du au le fai mai mana sa e ngole sua vai. O ke le. E o nga ka mo e. Ia ka mo e o ku o a forma lai a pa ula. Me la nga le o fa ko leva ngai ko kongo ko. E o ku e o kar kai mi wo ma. E o ku a ni fai li wo mar kai. E o apela se kai mi vamele o umile kalongale. Ai o me nga sa ka kau a fai wa ese finga ngalo malo folia. O e avisela ko ni kama. Sela ko karsanga ile yungi la kapi. Ava ko ngalo mo fa ngau sa moe. Ya onga fa lau whari mo ka fua. Ok, lo ala makala le vangoa rita vau. Ok, lo ala makala le vangoa. Le makala le vangoa. Ok, lo ala mele le kupu po le ai o se fia le ka a fo le su e fa lau whari. E wala nga vangoa. Sa ia lau whari le si tamale ngo ia masumu talaposi. Le si na lau whari pito isili ona le leia tātou na onga fo ngā rua onga ia te le lopo o le mea o fe o fai ai ia e o fo ila isi lau fari fo i ia ole na o le mea ese ale mele aku kamaka ko onga ia o le mea mo ia nga ke masalo po le mea nga le oki e o ka kuka nga fai la se fautuanga i o i le awadi i na fai se fautuanga iai a koe o le onga o ma le fa maongi o le o fia maongi lau fari ia wanga pauna le me moa vai kula selo vai anga lo fori vai mango lo fori ala la me wale alu ia onga fa lo fori pe alu ia onga fa ka fu ia fai la ia yo ia di e fa mo di kofia se si o ka ko ku alu ia onga di ma ko fai kio a fai kio ia ne o ka ko onge le si uyo o me ka no o mang mano ka ko au ai ako ngai fora ia para kalang e fai karonga ngai e fai karonga ngai ako ki ko fai mango ko fai ki o foi oia onga fa ngar kai mi ko ki o ko ki mo fongofo ko ki ngofongofo wale ai le ku mo foi mai e fa vale ai ko ki ka mamai ko ki ka mamai ai no folia do ka fo nga mai o me ki ko e por o se no folia o se ka fo fo se mo ai se yo ngongo ngai Pero nga leo que vai que oi fai nga malo le o que wale nga ka nga ru se sia nga fala fali ale e ru ale ni nga le ngo foi ko pa le mio o e foi le grupo le grupo e a ru le grupo fa va le nga ka o le polo le u la e kirkiro mai ai si nga ru le ringa lo pescale sa fa le vale le que avea le ka fu pe ru Io perché ero kai polo i kuopea io che offo wa kauna i fai nga malo nei o nga mafo fo ye o le o ka ko
pale mai me o kalonga kele le lalolangi. Singai ka mai malo. A fai foi o malo. Oe a onga. Oia, onga. Oe a onga pe oe ave au ma me fa penga pe a suvai po ane. Yo. A ola o mo ngi koko fina kongo. Ole liki Ke kalonga le lalolang. Yo. Ya. Pe fai mai a e. Yo koro waru ke whakanga fokua i o i rau nga. A ngau de vai ara ara ko miri mai vai o sai. O sai o wa hona ro fa mai le nga maro o so vale. Yo maru ave ngi chiefs ma ngai ka mai. Ai ngi a vea foi o kun ka kolo fori i le roi foi ngi mea ka maka alo ku o ingai foi le. O ku nga ko ka ro ko che vai. A ka ubalea ko sa mo. Se o ia fale le fai ka ko au ia manga ia o kura mai. Le o manga ia ka ko au ko ka kolo fori men ka ko ka fua. Ai o ka fua mo e. Ve peanga fa pe ka ke. Ko e lava se ma no sir ko ingai fai e mei. O ri mon kara ko ka solo mai ka fua yo. Por malo le au ka solo ai la lo vai o ka. E ka fua vai solo ai ya fua i o. Lo ka e o ma ka fua e ne no e ara o vai me ora o lo ka mo fua malo. Ai o ya o ma fali. Le wa ku fa ku ka milionga e. Yo Fili mai ngi no fori i ku malo e. A mai o ya onga. Yo Ngai ko ngo uma polo ke kinga. Yo va polo ke kinga. La uri ave o ngai ba. O ya tina e ai fo ka longa. Yo O me umana me le uma wale ku uma le anga i rumanga. Ah. Yo vai mo ku pulanga e fa ya e o ko ke fa pe. Ra ko ngofo ya ngai ngofo amba. Ai fili ngai ka mai ki ngai wo ko manga ia wa o nga ka mai ki ngai vai ka. Kwa manga ia o nga ka mai. Kwa manga ia. Ai o ka nga fa o nga ngi si o yo. Yo wa mo ho ku be me o fari. E mo ke kele? Yo wa ba ia. Ke kele ku pe. Ka mo ko ka fio. Ko foi o ira ko mo ko nga o ia. A ko o ya o nga. E ia le mo wa ya o o mo ko pingero falima. O angi me mo wa ai nga o ko ro fai upu fa ko ese ai pe ai foi ngi me ko ki se ai o ai o le onga. O le onga. A ole o mo foi se pingero fali a mo ko pinge. Ka fua wa e a ma foi de sela i no malai. Ah, o sela makapomi ai o ia fai kari ai o ke fio poko. Oi. Ai oia o nga fa ngana ka mai nga mai e kuai. O le ku ngu ka ko le ku ngu fa mangu ia inga. Yo e. Ia nga ka ko e mo me ho fie pupu. Nga. Vai lo palangi fie ngo foi ai ku me ngara ko e. Ao. Ma ke no fa mai o ko ru pala. Ngara ko ao. Va mo no mole ali on mole ao me le yer ka. Ai le la ki kiro fi palangi. Ke un bakai ko le ai ko wale fa fonga fa mo mori ke o ma ko ka le Kalo ngi ka mai ki de pa longo. O ya onga. O le nang fa ya ko inga ya ko Ka ke. ka wale sa ko ngaro lo fali o ka ke kia. Ya sa. Ya ko fio ngo fufu ira. Ko ki no kai o. O le la. O le lau fari kuri kupa au. Ku le menga ya savea ma fenga ya manako o ele ke fa maro skingo mai ka nga ya du ke onga fa ro fari. Ku ya ka vai manga kenga na ku kiro ai. Ia nga ya du ya o ke kia. Nga ia o malo nga ku mo e. Para ku de malo le kia. A o mo so ku si pas. Ku la ia le menga fa ya kamanga ku menga nga wa fa rongo mai ke kia. Vai a ka vai Me fa nga waringa va me mo ku ko ka ma le kia.
Kia rea oma. Se mo se po se ma va ngoe. Io e. E ma kwa ki ngai oe. Rea oma ma ia ngai ku kongi ke le foi. Ke le Ko ko ia len chua ngai ku kongo le yongi. ku me ngai fai ngai ku ya savea ma ka vai ma. Nis ka ngai fai. Ka ma ole maluma. E lu e a onga ku ku pa. Wai o a mo ai a o le ngio pepa. Ara o mo to ku pasi ka le do. A vai ale a onga e mo ma wa ngai oe sa ku se fa mala. Wa quero mal paiao, mas o cu é do mal paiao. O que cu mal paiao, que eu faço hoje. Ngai le saule ma sa pinge lo foria sa mala pinge ku pa. Eu acho que me sei, a rolha eu sei. Se me lo cai. Kama o que kia. Paonga. Ole nga ko mo le mo ko. Se ma wo so ka kai mi ka ke ka mo ye ko. Ia cara de valor ka ko au. A winga ngi ko nga ya lu ke a onga ma. A wa le si po la langi le fo mai. Fo mai. A wa kai ko ka usanga ya ma fai ya pe kai fa e ka usanga. Ma fai le po la lang. A ko e fai angela sei po o iska ko lo fodi. Ar kan ka le ya le. Ka le ya ke le ka ke va ya nga fa marskingo ya fai mai lunga. E vai mama. E wo unga vai o le di. Ai no voi a luar mangoro kuli. Pego chama le a luar. Era ngai kio ka vai. Kia. Ai ma sia kai mi hole. E ma wa kwa ka ma hole wo es kan ka ele vai nga o puru. Ara ko va maulu le. Wo es kan ka ele vai ko o puru ka. Karo vai aqui. Ano é o. Dia kulo menga tu kamai. Ikama ngama ngai kenga aru kia. Ola kilo kama mako king e ko fa sa ko foi ma nga yo foi. No nga maka ola a ole aru ya o fa lo foi. Nga kere kai. Ngai mo ai o ngai foi. Ikama ka bora o nga. Alu ya o nga mo e ke ko ma ma ya me ngai fa kama nga pe a foi. Ai mo so que o aru o nga pe o kamai. O mo vai fiawe. O que mo vai nga. O ngai ke vai mama, fai nga luenga. Sao que era como que. Esa só me disse meu vai mama. É mo agora como é. Malesi me e lo le ka me ki kuri mangu ho le li lo le yai e de skanga ka fa o senga. Tingo que le. Yo. Va o mio guarda kuri mangu. Para fiulo lo. E pi o lua fa nga o papa e kuri mangu fiulo le su. Ia ki aru oma. Ko mai ki ro ko lua. Ai aru e ko mai wa onga nga fa lo fali. Kia fa lo mai le upu ar ko ing. Io e aru onga. O ki mai nga le ro pe o ki mai a ko jaro ko re anga. Pero lo me ma fa ki le pa to ya kiao. Pore mga dua mga kikinga kai. Ai aru onga. Oi. Haria onga sei boai oi. Ai vai ka ua ku ro fal pui mai perkangi. Ele boa se sa mo inga ku fal pui mai se ka mo chao. Ai le ya le mo onga ku fal mo ka ele. Se iro ai alo sa malo. Ai é que vai mamar. E ma wa ko le ka ko so le ku kai. E ka fu si. Ele ya le
Ai mo o nga wa ina lo mo fale. Ai mo wa ko nga ka wa ko du ma de si o wa pa malama. Ya mo wa so ku si pas si o de nga. Ore nganga ia nga or kuspas. Mo wa so ku si do fali. Ano sa kusi. Oe ke mamanga ia foi oi. Yo o kala ia o fa Fala ia fa malo si au. Yo apo po ya se alo ya o nga. Nga waya ke oi mea uma. Yo ele o se kanga ka vai mafa o kanga ka vai mama. Yo Ako ang ingure asia. Ingura wasia. Ya pe ingwale ba ya sabia nga le pa de jo mai. Pese vai tipo. Ai ku nga fora o malo tinha que ingua. Va ver inga pero so tua. O fa nga ele maluma mo sabia nga fa nga fora wa ya no e ingole espolo mo ya ga ko vengo sa mo si calma o que aro ya Oi ele manga o mingi fuala au e. que ki ai ni ko ngai ko fora au Claro, fai aqui a. Ku ora nga ruenga fai sa via male vai nga mga ikenge. Kia. Aro ya o nga karo fai aqui a. Oro lu mga nga ki. Oi. Ele ya le lo kayo nga wa ko ba ku oi. Isa moro kayo polong ay. Oi fai pui ka ko. Yo Ya ai kau kua ngā mao si au whanga. O ke lere ko kongi o le mea no lo whare. Ya foi a longi. Foi mau le a Ya longi. mai se ka longa ia whawao malo. E oi. Ai ka fefe foi le kama pe a ho ia ia. Ai ka whe. O enga le uru e longo fia kua longa ko mai ko. Ai vese lo puro ngā pāi au ke lo whare. Io ngai ke kiro e lo whare ka ngai le engi puro. Le ngi pale. Le engi pale ma. Ko le pale ai lo ko no. Pe a ver que vuelva ya para ver mai oi. I ka longa. Ya le ko puro pula. Ya ro ale o ya ro ver mai o ala o uma fa que o ngol. La wa ye lo sa on fa sa. Io o fa mangyanga foi nga. Karo vai aqui aí essa perna do foi ngau um sangala. Ele aí lo achei que para um logo mais do que não vai cá. Oi, pei a que o que lo fale. E aí o sai mais aqui a tá com filho ele vai ato. Ele acumulou a porque não morre. Ele lo fali. Ele que sawa. Eu acordo polo eu olhe pou. O isi kai me mua e la rola ko. E la kula po. Claro, vai se canga. Ele le ko con kele. Ko kong kele. Que sawa fa ka ro malo fa ka. Nga ya lua ya le ka longa fa va malo ala ua. Wa rent lo fale mo. Mo kanga ngofo vale ngai. Kanga E wo ko isa vea ma manga nga ko rent lo fale ra ki ngai nga ke ru. Mau mai lo. Kalo fa. Ya le nga ho male malu o nga o ngai nga duenga. Ya nga le malu lima e vai mamafa. Ile e fkau ya makia. Mai wa makia. Kaya makia. Ngai sa ola piki ngor nga kai. Kia. Alwe como fai nga o nga ia. Se o le kupe va ve yo le me rua o ka longa fa ka lo fale. Wa o me ale yungi. O le me vo nga e o manguia ia si ko ngo kule. I fo kanga nga era kwai. Sa kawanga ave sera ko ki mainga mosika ka sa mo a alwe a o nga. Kia. Ora. Ka kero vai a ke o karonga va o malo.
Ia. Ta soso atu ata vao si yo tala noa i le tūlanga o le tua si a tātou au to sfurulima. Ai. O le mea maari e tele i le vai a solen tēnei. Sole. E na ona ngea o le taalonga fo le ua mangu malo tātou toa fo i le kasi le ai e malo. Sole. E pea ma se kolu ea whai kula. Sole. Ai sau hoi la le unga fo ka alonga ka komang sa mo e langa tua la e ka amilo i. E malo fo ka ko e kasi fo ai e malo. E vai mena tutupo le weekend. Ia wardrobe kiklenga kiki muni a e mo wal kasi ngane nga o vai le au. E ka fa pe au e pe o kulanga fo le masangi fo le a drop kiki pe lo pe ko e ai. E o kero vai ko kasi ara le ronga kasi ara le ai o drop kiki ko le lakpiriki. Ai te fa ko voi manga yo nga me E fa pe au ia la fa sho va kai mi ara wori. Ale no va kai mi. Ia fa ko kiki. Ese le leo me querían que quiere por solo au maros ko lima mau. Ja. Se kai mi ai o le kiki ngal ka ka le au le ka e ko le mamu ma mar ka ka le. Ese le leo ia ka me ki solo. Mai mau pe anga fa pe o le ka ke la kiki. O le ala o vai o ke apalai o ke aru ia a ura vea mai ama. Ave ia o fare mariu e se meu e o ia. Ia o le tala foi le o le matango fi o le faaungu e sea o tamawhana o le tunu. Wa o le lava tātou te pōpō whala atu ia me whai a kako ngi Amerika ia o Samoa le whai ele o tala. Ia o le ko sea ia alo ma whana o le tunu o le e au maua ko i whafo ma. Ia o le sa mai le ola o le lato wola. Le unga o le lato whaiva. Ia ma patia e le atunu o le nganga fia ma le nganga whaafitai. Mana ia le tūlanga o le lango o le tātou atunu. Ma o lea ua wa ia so le whaapito i so se i tūlangi o le larolangi le au mai ai o le lango tele a Samoa mo sauni atu o lana au. Siana toa Samoa. Io ole upomoni ali sangala ese taimi ese tupulanga ua mau atu le tele o tupulanga sata vai e ala tu talonga i Samoa ia sola a le sau le tupulanga le ai nei o le matua ese al tupulanga le ai nei le lopo tupulanga nei le na tau tala e tusil tupulanga le tonu mai fa I whamanianga le atua I o tātou tangata. Ei. E whai o le au whainga luenga pa ia le atua. Ei. Sa whaina le whainga malo o mawai. Ei. A leo o mai foi le nei vai taimi. Wa ese foi le nei vai taimi o le soifuanga le whainga malo. I le tautua mtavela le au whainga luenga ma le mamalu o le atunu tupulanga talavou. Se ia o mai lava I le mautafono ma tapua inga le au whainga luenga. Le veu tato whanongalongo atu nei vai taimi tau talfou oka. Se pei o tova ai le au Mexico hoi pia maloi au soka. Au football. I le mea o iei nei tato I Samoa. Se mea fau le I la ua o langa mai o fit fulu mo tupu tau sanga I le I. Ai au se mea whapea a le mea le ua iei. O pei au mea o le tupu tonu malo te tele nei. Ia. E tato te ave perivi inga ma le whaftai le tua. I lona matanga o fie lunanga le leima le lofa tulu I pea I o tato tangata. Ai mai se tai o e kale sia ma le tai o le malo. O isi foi waru o ese atu ma le malo, ma le whainga malo. Ia. Tato te talo pe iai e mau pe I la tau le malo. Sunga I le pandemia ia malia le ngoi ia whape foi le sunga ia oi vare ngole upo
O Filimoni. na lai le pule. Ia le pule. Ia. Ili ai te tau lava o tō mawhau ma tō mana tu natu i tūlanga o le tātou whainga malo. O malo a ia o Samoa o le malo e pii le atua i Sositengi. Po ma le ao a maise o le au whainga luenga pa ia le tua o lo tuli vai le tae au ma le afiafi. Sositengi a wata le atunu ma le tapua inga a Samoa. I Sosituli manua a wai America nei, ia mare tele o skeke o lo ia tātou tangata Samoa. Ai momoli ala u whaafetai i le atua. O lau te talo hoi le pō ma le au. Ia nofa le atua i tātou tangata tau mawhai. Tu ua Samoa mo tangata mo lau whanua ma le malo ai tātou. Ta masalo ana i tātou umai Samoa, so le wale ofi. Ioi. A tu whatasi a ia o tātou tangata o lo whaamuri mai. Ia ma tātou o lo nofo i whafo nei. Ioi. O e te loa mtoa te lea le sui o le whaino mela lea e au mai. Ia au mata fo i tūlanga fo i lea li ta vau o le pe o le tūlanga le ta pena tūne iai tātou taito fitu fo ia. Ioi. Ia lea tūla i mai tūlanga whā i le tamisanga. Ia au lea le uma tamisanga ia au lea e pe te tau whaalongo e wha pe o le numele whā e ngata i le fili mai ngau au fo i lea o au ia tairo po au o Pasifika po lea le tūlanga e se mai au ia maua lunga ia au nato point. E wha pe o lono inga e pe fōringa o ai lale au i le numele whā o au ia e awhia i matatou ia e o au lana e mawhaila o nāru i le. Le whaina. I le a foilea, i le Olympic, ia, i pea le Olympic po le. Le sa, le mwhai fo ona ausia e tātou, le si vai tau. I meo tālong laulang. Ioi. Ai langa o me tau. Ioi. Ia, pe o le mātango fia ni na o i tū uma o le tilo iai, wa tū lai mai taimi nei, wa tali mai. Tari mai le tūlanga lai e whātaunu nei sa mo le taimi nei. Ua maua le awa noa e whaatino ai i totonoa aonga, tino ai totonoa nuu tālonga. Ia. Maamana ia fo lea e le malo ia le tūtau tālonga. Ia o le fiafianga la ni nā i le taimi nei, le o tūlai mai la le tātou toa o Samoa. Ia o le tō Samoa lea o le ana taita ia le isi au ngā tūpulanga fou hoi lea. O tālonga. Ia pe amanuia o tātou wha moe le astona. O le asa oi lava, le asa oi va i wha le mā fau i tālonga le astona i tawa. O le tālonga le whaine le astona o Stadium Samoa. Ia. I la ua vai malo uta te tonunga e toi malo le manusa le toa Samoa. Le toa Samoa. E fua lau peti lea ua e sauno iai awa mele ta o le mate ia po le palo le ua e sauno ne e fua lau tala lau saunonga lea e toi malo tatu toa Samoa i lea mai ta longa le nte nei le asa uwa inga ta longa le nte nei e fua iai lau mau le fa pe ua e taritonu ai malo tatu au. O la ofua iai o te vai i tangata ta alo. Whatinonga ta longa po. Eo, o le au Australia o vai i tangata i ta alo to Samoa. E le tala whenga i male au le to Samoa. E malolo si tele i le au lea tatou. E wala tatou te whamau anunga iai o walanga iai le tasi. Iai le ofoi le poto alta o tai a selo natu. Ia, po le upo foi lea awore taua ia fua le moa ai le fua. Ia te awala ia. Le e seali le me ave ele upu le na. E ave ai o ia Samoa ia i o tatou anga nuu mal tatou fa Samoa. Ai a o mai lola i tālonga ia whapertania ma tālonga i malo te tele. Le upu monia ia le whaamanoa ia le upu lea. Aua te taua le fua le moa le fua. O
le upuana ia whaasino e a Samoa mo ana whainga mea. A o tālunga ia wha malo te tele whapea. Ele whaonga i le upu le a wā ia. Whaonga ia i le lau waai. Malo tari tonunga. Malo tari tonunga. Malo whaatua tuanga. Eo. A le upu le whaasingo le wha moa ma le moa. Le ana o Samoa e whaonga ia le upu na ua le upu le tunu. Upu le tunu. Eo. Ele o se upu whapertani o le upu a le Samoa ia na whai nga i le moa. Na i le moa ma tangata. Tālunga le ia i rau wa ai ai le ai o le tālunga e whai mawhauwhaunga ma le loto. Wa e tari tonu la i ai o lau au o le toa Samoa. O lau au o le manu Samoa. Toa Samoa. Io, toa Samoa. Ia rena. Io. Ese le whai tua o upu ma le taimi e tala noa i nai upu. Ma no foanga e tala noa i upu. Ia rena e sa ola lau sa unanga le tūlanga na. O le tātou lava tatonunga ma le whaatua tuanga. Ia, ua lava tā pena le tātou o ta pena atu mo le alu siampini. Tā pena le tātou au i so nei tūlanga o ma ona tā alonga na tuana. I ore si la mea la le na manino ai, fo le pe ngungulu ai. O le matua vala te le tā alonga mua ma le au ale e tasi. Ma le au ale, ma le tā alonga le ntene. Vala te le. Matua vala ono sfulu. Matupu ai. Ia, ai pe lima ia tātou ai. Lima ia na e tātou ai. Ai, pa o lela ua o mai rola i le taalonga lea. Pe ua fōringa hoi le ia tia ua whamakala lo i le tō Samoa. Ia. O le mea le sa tauna i tā ua. Tūlanga tonua le sa tauna i tā ua. Ia wa atato wa ai le au lea Pertania le na taalo mua. O le makua maralo si au kanga. Ia, pea o le fua o le tanga tāwau. O ai. A fua i ai e ono sfulu manai ai nā tātou pe lima ea pe fia ai wana tasi a tātou skoa. Ono, mantua tai ono i le. Ia, le nā. A fua la ai o le taalonga le nana malolo i Samoa. Ai o le taalonga le nana malolo i Nepeltania. O la ua fua whare mawhau o whapea. A whapea o le tūlanga le o le taalonga. Ia, e tau ona, ia, ina ua le malo ia Australia. E taua ona i lunga pe ai. Tauna i lunga pe ai. Fo le o ina lea na i loa ai. Whako a kaukongu a lea i le tō Samoa. Lo la taimi sao. Lo la taimi sao ma le tūlanga e whaosenga i le la o la malama whaariki i le tālonga. Ua manatu Britania fo lea ua matua o ia le na fo ia i Samoa ia. O mai Samoa ia. Ai ina ua toi atu lantama i le malai ta ulo iai. Le ai o tūlanga sao a lea iai ta ua. E ke le alu mamao o te ke ua alo vai. Mana i tele le tālonga muli. O le mtua mana ia teli. E whai o le malalosi o nai tama ma le loto na whai e te tālonga. Ia, pea fua fo i le overtime. Wai le overtime le na whai. Ia, le taimi na o ta fia fo i ai ele i. De ai. Ia, tūlanga o ai na iai, pe ai lusu lima lusu ono Ia. Luono. Le taimi alena luono ai. O whai foi lele a wai mantua. Na trop kick mua foi tātou. Ai pei na matua i maka lele foi ai Australia, le keiminga. Au te whai atu la o le whainga o le lato plan le na whai le drop kick muri. Makua i matawa lea inga i Australia o le mena le aluanga i le polo ma le plan. O manatu le oli ele over le drop kick. Ai na tu le lei ale la titi le mo fika ngai o le center o le po. Alu aku na va. O ke le longa e fa pe au e pe luangi i ai Siria. Tasia. Sare ka ve ko le kasiari le drop kick ali. A o le mena na te whai atu e leanga le mea ti ngā o le mole malolo. Taimi ana tofu ai ko ngu le polo. Whaalongo mpetania fo le o e whai. So le vai kau whai ko uru ane i lano ho le
o nei tama o le au Britania sa lato fina wina le ese le Le au foi le atonga. Saya le au vai ngata alo le anga nasa ia. Le numero valu. ngai o te tari tonu ta ilo ta vao i sofina ngaloa o te tari tonu ona fa pe malotonga ia tatou Ah, e le sautonga ia Australia o Le ia sau. Britania le e le sautonga ia Britania pe a fua i ta longa len te ne Samoa ma Britania e matua le o se ta longa fa ingofia ta ia vai le na overtime Mio. a fua la ia Australia i lona to mai i le liki ma Samoa ma le mautua tele o lona tala fa solo pito i le lakapiliki a fua la ia i le mele na fai le to Samoa i lumo mata lolang sau ale ana nafi tau i le Mio. Ile liki sau a tau i le mele a e le ai o le si foi la lu i tele o le si la mea le si elea o nga tele ana whanau mai ta longa le ana toa le sona o au ia sa ta aloi ia le whanau vo lea i pela o Britania, Australia ia wa e ia isi tama o le tatou au li ai ana o ese mai ia pe o leo mai o nai tama ia e li si fo i ali ina ta alo fo i o faso mai aui Nai le au foi le Australia. Australia Ti loa fo le leo le tūlanga lea o tilo i el taimi nei fo leo o tilo pe o toe langona Salamo. wa au mai i luma le au le tunu wa mai i luma le au le tunu wa taula o le fa mo mo e se ta o le mo le loto tasi ta o tele mo le loto tasi ma le fa mauni i le loto o tasi e wa pe fa mai ata te loto e tate io e fa tasi a le tu sa ta loto le fa ta unga le me o ta mautino ai le ai se Ne siaunga. ai pe o le mena o le fe auna le na moli mai ta mafana u le weekend o le tino ia male loto Ia. tasi le tino o tasi le tino O le talonga le na fai nei le fitu pe o inana watu sia o onga. e I tatu mele na fai. Tatu tele i fai longa tangata. ia Tatu tele i fa pena tatu tu e seana i alung fa naule sai le au le New Zealand. O inana fai ma o onga i le vainga sa ngata Samoa. Tilo mai tatu tele o fa pika tasil tatu malanga len tatu malanga tua i watu le fa alo ina i alung fa nau. Ai vai me wan ngi ko male au New Zealand i. Ka mai Samoa ia to tonu ino. O ina tonu ano lo inga ya una o tupu mele o ina fai mfate ta inga i tangata Samoa uma ili sila mai ale tunu malo ia tatu tangata Samoa wala wai le lile sai le au Australia e pe o sala mo le li ina bo vai mai wale tingi le fa mo la to au ai manuia le au to mai Samoa o inana fai mo fata te inga ilo ua ma fau na wa ile tato mele no fai nei ia le la o tupu mai nei le mele ile vainga le ngalo ko le anga ya kako malo fa alo ele ka pe o fa ko se haingo le o yo ko kala me mongi la nga o te lo le o vainga le na la to e se tato te mi le malanga le ma le aule ele mana o tato te show up o matato mea ia matato winga e no fai. Le upumonia o ina watu e mwhate te inga i au ia wo leo tato vai nei e wo. O mai tutu sa au e tonu. Ma lo le fitu, ma lo le sulima, al watu mato Samoa. O whela o ia. O i le melen tato fai e nei Amerika le na fai mwhate te inga. Watu alfa fonga angale tunu. O ina fai mawhate te inga i o tatu tangata Samoa. O te awatu wale whawhitai a tule epa mal tato vaenga umale na iei. Lau sila le tunu. Sila le malo. Sila le aula kapi. I le tato fuanga le na fai. Langa a fai e tato teo ese male tua. La ale ai foi la tato ma fuanga le le e whatino. O ino luanga ia o le mele o tupu mai.
E no nofo e tā aru ta mai kia mai stadia mai si tunu lai au la to nganga le wa I le au la al to Samoa. O le fitu, sulu lima, ma le to Samoa. Ia, o nei a mea tātou te iai tā wao o mate matenga o tātou maho whau. O mate matenga o tātou maho whau. Ai e pei a ngai lo umanatu fo le a whaia o le taimi sa o lea o le ua au mai. E toi fua tai ai mea. Ma toi tilo ai lea tunu. I so se vaenga tangata o lea tunu. O lea. O le so ta inga na o lau sau nonga ma so umanatu I le mea lea. E se le tāu o le tātou ngāluenga le whaita wao. Tātou ngāluenga le pela le tātou ngāluenga whaafasalau. Tātou te anau I nai le tunu o lo ono nofo ma ai tau malele mai so se tafa o le lalolangi. Whao ngā ta tau awa noa ia o tātou maua. Peila o ala leo nei tātou te whao ngā ina. O le leo lea o le atunu, o le uwhai le teimi nei. E wala au ai le atunu, e wha ai loa ai malongo pui ali I ai le atunu. Le winga lea o le tātou o nanga ma le tautua. Pei fo I o le mea, ia vai fo ila e fiso o tai ama le mele ne e sau noa I nei. Ngā luenga lea wha le iti o le sa tātou wala au ai le atunu o le ao mai le tātou taito fitu. Ia vai, I stangata e sa no nofo I tutonu I le nei whare tele sa tātou ia I lea po. E o mai stete ese. Mai whea. Mai lunga o penga ta whailangi ma ala tele wamame o whaatino. Ia me se lau tātou o nanga. Tātou ho ngā luenga lea whaasaralau. Mai se fo I New Zealand. Tele o leitio I New Zealand o le lea, o le wha moe lea. Pe fo sia tātou leitio, sia tātou usoa leitio. Ho o lo tātou so tai. Ia ele vai ai isi leitio. O lo whaatino ngā luenga lea. Pe soa soani I le atunu. Langa manatu le lei I le atunu, fangu I le atunu, malosi au I le atunu. Vai lai leo o tūla I meri te mine. So o se I tūlangi lava o iai Samoa. Ua tau mawhai e o ane ai sa iri po whea o iai ni Samoa se I o lātou tutu mai e whamatala mai o lātou wa o Samoa. Tātou ai le telo tangata I o mai lunga tātou ta whailangi. O lai e momoni mai le fia. E leo whapea mai o mea na u whitai mai a tātou le amale. Lai whaftai mai le fia. E fia wa. Le ngale tātou tala no I mea li lei. Tātou te leo tala no I se whalea ngai no se whaifau wala vea atu se tātou tunu I se whamtalang. Ia manu wa me whale. Le ngai leo se mea na fua ina. O le mea te ia o soa e mawhau o watu ia ai ngalo ai o se e le whape sao pe mātou se taimi le ai Samoa le ai na mātou tu o lalo atu nai nān so whama le whautanga o le foi mate whasoa file whaavai ngalu atu le tato tunu o le ase mea o I aise manatu a se ase mawhau o watu le ai watu o le alofa I le whapea watu o se loto vale po se manatu hoile le wha siu mata I le tato tunu ma le whainga malo ma le mamalu e kare sia ma le tunu I so se ta whao le lalorangi. O le matu wapo kalama le whanu apo poai whau tua alofa. Tariema. Lango I le tua. Tariema whasoa. Maua le fia. Tariema whasoa. Whasoa mai. Aua te nofo. Ti fua e whapea mai au sangala ma tawa mali wo. Wala to fia maua le ama le ai. Kere kaukakala ma. Kere kaukakala I mea le. Ai le ai sawa o kou. Sawa o tou. E are kai me sasi ai ma. Wa koe fongi upo le kala whea ngai malau whakafonga. Ia ngā kau mai lea kala ngō mai e ua le pupungi ia mea ngā ke ngō whoi e whaadiari mai o whonga pe o ma whaadiari a koe o ma o whoninga le kala whea ngai malau tiri. Iyo e. E nā, tā atu stato pese le vai fo I o le tato o unanga man tato whilo inga man mafutanga I runga pea o le ea. Ia taliu mai wha wau watu pea ia le tato tala ia o le fangu ia ma le tatou whaasoa o le mapu mai I wharenei ia pese le mo tatou.
e mamawhale manu. Toe ki mai laula au, king tau whaau. To anga e alo le maa, awale a tau sanga. Samoa patu pati, o au au ro mau penina. E uina vai vai, a e tau mawhai. O lea ua sila mio, le lalolangi atoa. Ua ave mai tala, o le manu Samoa. Wa e whiu sapani, whawheu au sasini, whai lava situa, o le polo nini. Kore a kimiti, tau mata walaiti, e se le kanga fu, e se le lakapi. Samoa pati pati, o au au ro mau penina, e uina vai vai, ai tau mawhai. O lea ua sila pio, le lalolangi atoa, ua ave mai tala, o le manu Samoa. Niu sila ua e laki, i lau olo peleki, ana lea i le kokoneti, e te le pai pai. Tuku o la whaapetai, whaala e au mai, ale ni o nusai, te pai le lumanai. Samoa pati pati, o au au ro mau penina, e uina vai vai, a e tau mawhai. O lea ua sila pio, le lalolangi atoa, ua ave mai tala, o le manu Samoa. Samo se pule ai, le ulupo au mai ai, Europa wava ai, o le manu e se ai. E se e poua pati pati, lau susunga mali e toa, to filau ma le malo, mo le tapua iwa. Samoa pati pati, o au au ro mau penina, e uina vai vai, a e tau mawhai. O lea ua sila mio, le lalolangi atoa, ua ave mai tala, o le manu Samoa. Funga mali o te Ron Gray. Ia i le pese le nā. Sāpangi e ese ala kimchi. Ia, ese le lakapi. Mai o mawhawhaunga i o te Ron Gray i le taimi lea. Mea na tupu i le taimi lea. Tō sia i le pese lea. Tangata na ia i le taimi lea. E o i le whainga mano, ma i lanto uma na iai. Tā ua i. Lesi lea turn po, lesi fo i lea au ngā tōpulanga manon taimi. So ta ila male pese lea na tatu tara noa i ta vao. Pamtala ina e Felice o le pese malona toe fatunga na fatu mai ia. E whaatataua i le mea na tupu i le taimi. Ma le wha o popo a iai. O le moonga fo ilana le iai nei le taimi nei le toa Samoa. A fai e toi fai sisi fai upu pe lua fai upu o le pese a lea na tūsia e Felice i le fati lea. Ai toi wha o popo la iai se tala o le tātou toa Samoa. O te whai atu au. E au ngā tūpulanga ane pese. E lena o se tolu se furu tausanga o lona winga. E moa atu tausanga e langi a mausu ai nei lawa pese. Tama Samoa. O le mea fia whaasoa iai ta mau e whai so fina ngalo. Tūlanga o le tōninga o le langi ina o le vi o le fua o le atonu i totonu o le malai. Le whata o manei a ona sau noa ma langi ina e le nei fo i tamali i longo a o le atonu
Jerome Gray. Le pese lea o le manu Samoa. Ai te sila fia tawau. Nofo a uma fau fa pea. O le tangata lea sa tau na anu le longa lea. Mo Jerome. i le ia. O le tangata lea sa tau ona ave fo iai le whaaloalo a matou mane nei o le asosi o tangata pepese. Mo Ma tangata tusi pese, ma tangata whai mawhauwhaunga o mea tau pese. Pe au whai pese tō tele, tō la iti, tai tō tasi, o lea, mea tau o tangata pepese. E ta tau o na whaaloalongia fo ia whana nā te Jerome Gray. mo matua fo i le soifua. Ioi. O lona toi taimi le nei, ia wale na whamanatu tolo i nei, le fitus furu tausanga o le fo ia whanana. Oi. Ta fe la pe ana fa pe o le na alu si i ta longa le se i ona loe se i ona toe langi na lava le fo o le sa o le tonga o Samoa i to tonu o le Malaya le o Britania le anga i ili si pese ale nei le fo i tamali i tusi pese usu pese langi pese o le atunu le ta o le wi a Samoa E si foi na iana whatunga. Ioi, we are Samoa. Taimi nei o le pese le na. Taimi nei o le whaamalo si awa upo o le pese le na. We are Samoa. Po whea le mea o e nofo ai, ia e usu ina le pese le na. We are Samoa. Now, ia, anga ia tu i le whaavavau. Ia i loa, ia e te tau o nā lofa ina e le atua loto Samoa. O le taimi o te tau o tātou whaai lo atu. O tātou o Samoa. Tātou o Samoa. O le na olo leo lautala. Ia, o onga i o le anganga. Ai maupea na whaapea o lea e lata i e Jerome. Ia, peo se mea fo le pe e o soase fina ngalo o Jerome. Ia, alu whaapitoa lo i o Britannia. Se i toi usu tasi a le vi i o le fua o Samoa. I lona taimi. I lona taimi. Ua fitu se fulu man tupu tausanga o Jerome Gray. A o se tasi o au auna le atunu e ala fo ilana mea lofa o le pese. Ua ilonga na tustusinga ma na whatunga. Pe fo ila o Asuao Felice Mikaele. Ia, ai pe au na whatupu manatu. Ai si le fia e le atua lona taimi ma mea o le a whatau nuu i lona taimi. A o mo onga i o le loto ma le mawhau fau. Ia i tama whanau ma alo ma tamali i fo i mawhai launga o le atunu. Ua iei mea lofa. So i fo leo lau tala li tawau. E sau sao e la u lau whaasore no whai atu tūlanga leo i le. O la e mana ia le tanga mai le na langi na fo ta longa nentea. Na e mana ia le aia ma se mea o whare tunu. A le pei o le mo onga fo i le. Whai tau a nga i le au ngā tupulanga ma taimi. Pe o le taimi nei a o nei lai na umale ipu le langi ia vai tau te le mai lofo i le malosi o si ele i fo i o whanana o le ale malosi o tutoe. Ia si tama o si ele i fo i o Asuao Felice Mikaele. Ia le ana whaali mai li tūlanga o iai. Ia e pi whapena o le asa wha o soanga i le melea. O le melo na lua. O le pine. Ia, moi. O le pine le nae pipi i le ofu o le toa o Samoa. E matua i o ulangona lo uanganga whaafitai. Ta ilo i ate o e tawa. O le tate tala noa wha tangata whaasala lau. Anga i a tawa inga mā tātilo tilo ese pe tasi. I se mea olo o tawa ai. O laula le mori mau. Ina ua whaasolo lau wa ai o tilo i le pine o loo i le whatawhata o tamiti. Si pine a lea nana au maia Samoa mai lona ulua i whaamae. Le pinea leo sia na tarita, ma le ingoa o loo i ai e whaamae i le atua Samoa. E malo losi wha lea nganga, e malo losi wha au tau o le mawhauwhau, le pine le nā. Le anga o le pine o le nā o loo wa au mai ei, le whaai poiponga le atunuu ma le atua. Le whaai poiponga tu whaavavau a le atua ma Samoa e le suia e se tupulanga, pe suia e se whainga malo, pe suia e se tangata.
pe ia o upu fo o le fa ta oto I tonu le fa vai o Israel la to malo la to tua o lo unu o to o lo tua o lo to tua o fe ala le meo e fa pena o mane ata lea o te vai o te fa fitai e I le tau pulenga le liki o te fa fitai e I le tau pulenga ale toa o Samoa o lo ta aofi pea lau pine le na lau pine le na e te le mori mau I se mea o le fuafuanga e te toi mori mau I se mea o le fuafuanga I le na ia whaia le fuafuanga le ai a le fai mai e te le ifo I se mea e tasi na o le atua o le pine la le na e tusi I le ingoa o le atua I aua ne ingalo le toa e aua ne ingalo I a te oe a e tau no I le tumutumu tango I lo fatafata tango I lo fatafata I lau talita mai upu ana e tusi ai po ma e fai ai whaafetai le atua ina ua e fili Samoa e fai maunu seisi a la mea ta avao I talane o le mena po o le aisi mea I tate va ai pe foi la tato man Samoa o ta va ai le taimi le nei ia wa la fo na fisidi o le no fai atu e foi o usu I tu tono le au lea o mai ia ta foi fa na o na ia ta ronga ta te fa tu so nga suia nga feri nga mea ia e mai o suia e mai lunga tau pulenga o le taimi ana ave ese ai le mea na o ina fo ina o tatou I loa ai le manunu o loo iai le alo faiva o tamawhanau o le atunu le au te whai atu e le o ni perofeta le au aunanga ma le tautua ai le angai whasa le vale ai tau nuu o le au utala noa uia I le taimi o lau poro kalama ma ua ma le toi ina se avatu fo na fina ngalo a ta vau se whaisa o fina ngalo pe sa o le mea o loo tau ite ma mate iai a whai o malanga le malanga le au ma ave le pine le fatafata. Whatusa mai ina le malosi o le fatu o le tangata. O le fatu ai whai ei au fuafuanga ma lo loto. Ato ai malo ma fau. Ai mai se lale atunu ma le tapu ainga. Wa mea ia te anu matau ave. O lo atunu malo e kalesia mau matua ma me uma le a oi le tatu atunu. E ei lo se me misi a oe. Yo inala e lo ai le o ye lo fatu le mele te alo fai. O te vava ai le mele na tupu mai le au i le lato le vi o le atunu, le vi o le fua. Tese na mea sili na tā ua ia te au mala o whalongolongo mala o vai. O le vi o le tatou malo, o lo o angia mai ai ma le suafa o le tatou tamā o le langi. Mena leo tailo ia nisi malo po o lato whaia na mea a o le malo sa moa malana mona tupulanga talavou ma mea ia o tatou wa aine. E whamua le tua I mea uma. I laula whasoa ma lau taltonunga. O le fatu al tangata ma le mawhauwhau. E mo ia e poto fo e talo ai leanga e ale teimi e se ai. E ale teimi e sasi ai fo i lesi uso ma lesi tamatala vau. O no o le whamoe moe ina ia maua le. Ia vi ia ne tua I mea uma tatu te whaia ua le vi ia le tangata. Ma ua ne tatu whapea o mang Samoa o le to Samoa ya. Le ai o le tua no mafua e tatou maua le mea lea. E le o se poto po se a le ai o le manuia na mai le tua e whatau nuu I o tatou tangata malo ma tupulanga lalo wau o Samoa. I lau whautua na ma lau noa na ia. Ia, pe o le mea lea na o mo mia ia se sosan fo lele ma sau sosan I mai whata mamatua. O le tūlanga fo lele o le mautau ave. Awa o le pine lea I le whatawhata.
ole ofu. Ole mau ole tau ave. Ole whaailoa. Ole mau ole whaailoa. Lea lau te whane atu wailanga o leo o vai. Ese la le sio lea e ave le toa Samoa. Mai le sio lea e ave le manu Samoa. Mai le fitu, ma le taito lima. Lea le manu Samoa. Ole sio lei i le whatawhata o tam. Ole ata o le te wila. Ole ata o le te wila. Le sio leo te vai atu taluna amata mai talonga uma le toa o Samoa. O te tilo i le sio lei. Ia o siana tarita le nā malana whaakoluse, malana sa tauro nai tūai, ma whetue lima, ma le ingoa le nai ai, whaavae i le atua Samoa. O laula tilo i eita amau, pei o i le au lea le atunu. Lea e la tau te whaaua wina pea le mautau ave le atunu e ala i lona whaavae. Le au lea, toa o Samoa. A fai e tau lau o lo lato wha moe moe. Ia le au e wha fonga o le tamama tua. O le o lenga i tau le lea o tama Samoa. Tama whana ua Samoa. Tu mau ai i le nā. Tau sisi ai i le nā. O lo tari tā le nā e te tau ina ai. Tau o le mawhau. Tau o le taalonga. Tau o le taalonga. Tau o le atamai. O le nā. Nai lo whatawhata. O le te wila. Ia. Ele ai au mai se te wila le whaavae o le atunu. Le i whaia le te wila se saolo tonga o Samoa. Na whaia le atua. O le atua na whaia le te wila. O lona winga. Le tatau o na ave e sea le whaavae tuu au ngā tūpula ngā e whaavavau o Samoa. E whaavae i le atua Samoa. Ia o le nā. Pe o le mena le no fia maua i se whaasoanga whaatoi ina vo lea o le tama. I le mata upu. Io e. Le o le nā o a whaia o le mena lai le pine ma le ingoa lai tua e whaavai le tua Samoa. E le te tau ana whaangalo ina e Samoa ma e ta alo tama whanau o Samoa. Le whaamaule i nanga o le whatu. Lai tu le tu le whatu e le tu tamu tau. Man tua foi me lo tu popele fai tu lo wa le fa pe o vai atu le fa mai tala lo popele sua fa ma le alo ma le nganga pa ia fa amene le tu tamu tau e man tua pe tangata sa mo so se karesia o ai le lo tu no fo tangata fa vai la na lo tu il temi la fa vai no le tua a penala le mele tau ave i fa koruse le i e tu ai male sua fa vai le tu Samoa ele fa vai se stagata ale fa mai ia kule pa o ka kosuer fa vai e fa vai le tu no to fia fo le tu Samoa fa ni matai la so tu spai ia a fila ele rato te leo ia i mena io le ngata tu te fa mai o to Samoa, man Samoa, fitu Samoa. Ai le o ia to fina ngalo i le mele. Ia, fa fitai. Io. O fasanga na le atunu. Ele o ia tatou le tonunga o mawhauwhaunga ma manatu. Ele o inisi lava. Au lea tātou te whasalava anga i mea o tātou tilo ma leanga i ristani a tangata fo ile te au whesile whatever aila ile atua. Ioe. Whatever aila, ioe, ele eme sesi o tātou ua vai ia i ile atua i ona fofonga malona pa ia siri ese. Ai whaamatala mai ele nā tura o ana mea foa le tūlanga e te tau o na whaawasenga i ele tangata lo na mawhauwhau. I le mea e na te iloa o ia ile atua. Le mea o te tau na i loa e o ngatasi ai malona whaatuatuanga i le atua. Le winga tonu ale nā o le whaamanatu, ma le whaasoa whaale mapu mai i whale nei. Ina ia tautua nā pēr mā tātou, ai mese la lea o tātou ai atu, wāanga i atu ia lewa enga o tā alonga le atu nuu i ana tama whanau. Ia e ausia se tūlanga ia a o lala mo tātou wa ai atu. Ia o lala vai whapipi i ane lātou si a lātou taritonunga ma si o lātou whaatuatuanga i o lātou whatawhata.
Yo e foi ai vai ko e ka po e ka mala ko. Finga ho lako sivatau. E ka po lako whakawhaka. Ia kai vai ko maka warangi o le ko kia masai le si o le I le ka kuinga o le whakawhaka. Me o le whake me o le whakuinga I ala mai le mawhau mo le. Pei ho le tu I le whawai. Tu I le whawai. Ilo whakupea ele ka alo e kinga. E kinga ia whapea la kuse mo se lape mo se I vea. So ka po folong whakawhaka le lakapi. So. Ia ko anga pea ka whai kakalo le ku I pea whakawhaka ngai ka mai a malo. Oe. Awai. A vai loa ia o ka kole koe. O tātou soa lau pule, ma o tātou whelingi ai, whemurumuru ai, whaasoa ai, whaamalosia ai, whaamawhanawhana ai. E toi whautua antu nawa le polokalama le mapu mai ai whale nei. E le aise manu malo, e le aise whaia ina o pito sili nei lo le tamali I anga o le file mu. Samoa. E le tamali I anga lo manu malo, po o lo whaia ina. Ai tu lai mai ai ve singa, tu lai mai ai whaalawe lawe, tu lai mai ai le whesopo inga o mea matautia tātou te le fia whaalongolongo ma wa ai ai. Ai sili atu I tātou, pe tātou te malolo, pe tātou te manu malo, ai o loo I ate I tātou le fi le mu, saunga le mu, whealo whani, ma le tutu whatasi, mea tā ua le nā mo e mao. Mea tā ua nā mo e mao. Tā tā pena I mea umai lua. Aua e te tā pena I le mea tasi. A oa o ina e pei o upo le apostolo. A oa o ina e mawhai o na mativa, e mawhai o na maua se mea, e mawhai o na ai, e mawhai o na le ai se mea e ai. Wha pena fo I tā penanga le tātou o tunu. Tā pena ina ia e loa o na tali le whaia ina. Tā pena ia e loa tali le manu malo. A o le lautua o mea umanena, aua ne ngalo ia te oe o lo whaavai, o le file mūla vaia. O lo whaavai, o le file mūla vaia. Ia, e le mawhai o na mawai tātou upo mai le tātou whaamalosi I le tātou au. Ai le ngata fo I le nā, o le whangu ma le whaamanatu I le tātou au tāpua. Tātou I nei Amerika, e meise tātou I nei le talawhātai o California I nei LA. Lea ua utou whaafonga. O le aso whareile, le savalinga tele o le aalo I ai lo tātou watunu. Mai le ai o Torrance, I le nofuanga le nā o le Alpine Village. Se ia pa ia luma o le Whalten Malo o le Tapotri I Carson. O mai. O mai tātou sāwa wali whaatasi ma le fia mu, tātou sāwa wali whaatasi ma le fia, ma tātou tu watu sia tātou au, ma tama whanau o lo watunu, o lo tātou watunu. I le atua, e ou le malosi, e ou le mana, e ou le atamai, e ou le manu malo ma le whaia ina. Ia, manuia ai le tātou pōpō whala ma le tāpua. Mea lea toi whautua antu tātou porokalama, mapu mai I wharinei, I nei fo ia solulu, ia o le nā, lea fo ia iei tātou porokalama o lo fōfō mai, ia o le tauta iae, ia o whaiva matiute o le nei fo i aso, whea ngai ma le whionga I a tau papa, ia tari tonu o lea fo I lava o le so o whala fo I ma so o papa pea, ia ma so o turu pea, ia le mātou whaamanatu ma le whangu, ai mātou te toi whai atu, ia le atu no ue Samoa, o mai tātou sāwa wali whaatasi ma tātou mōri mawina, le tātou whaafitaia I le atua, o ai lewa tātou, o ai si o tātou atu nuu e whiu e tau sue lona maka I tungu no le whaafanua, ia o lewa a mai e le atua tātou I nei ang wātou pulanga e ave I lunga e tau awa mea, tau awa mea whaatasi, ia mātou nuu te tero le larolangi ua masania I nei whaiva ma nei tiute, mea lea, ia, lea e le I uman tātou porokalama, tātou pese lea vai foi o tātou porokalama, ia ona whanga soro I lewa o toi tūlai. Mari tātou taimi, toi sifuruma tolu minute, tā le I tūlai 5. Tā le ono, ia, ona whai wina foi leo tātou porokalama, ia, ai se atu tātou wha moe, ia I le porokalama so ai, pese le mo tātou. O tini o, wa ato tino lau au apo, le ngava tawa lea ma lau tino I malo, sa moa wa tasi,
Ilo toa le manu Samoa. Ua ai nei Samoa. Samoa isa sa e masisifo. Ua sole fetua. Ua susulu atui no mama. Le manu Samoa le ai ua mua. Mua. Tula fale ila lo ile sami. Fai ma fale ile langi. No foi au ai longo ile sao. Male fale le sa tulu tulu itao. Samoa le fale sela. Taia awhao le manu Samoa longo ai o nuu mamao nau au la kapito to te tele tulu inga o le sami malela le manu Samoa le afo iua le ilo waalele le manu Samoa le Samoa uaia Tupulanga umau Samoa Tautua na lau tautua Upula o mata mafa amua mua la vale atua Ole poli mai lenei mai Hawaii Aloha le manu Samoa male kapeteni Ia whaamanuia o la asanga Ile tanga Hawaii o Amerika Ole ae tole alele sa o la maana ile la Le manu Samoa lea Samoa uaia Tupulanga umau Samoa Tautua na lau tautua Upula o mata mafa amua mua la vale atua Tautia pangofie la ufeangainga Tui mai le muli papanga ia tua Ae se I faila o tautua Ilo ainga o satua Ae balu fo ia ita aingo mali e toa Le manu Samoa lea Samoa uaia Tupulanga umau Samoa Tautua na lau tautua Upula o mata mafa amua mua la vale atua Manu ai matutu ila lo tali sapaya Le manu Samoa ina ua fai Ole Samoa Ola ufoa I whawhetai tele ile au la patai ma le sauele Tutu ila mamanua se ilango lango mai o lo tala alele Le manu Samoa lea Samoa uaia Tupulanga umau Samoa Tautua na lau tautua Upula o mata mafa amua mua la vale atua
manuna e te vai, o manu fōi e te talo ai, so e wheloa I ipu e o manu Samoa. Le manu Samoa lea, Samoa ea, tupulanga umau Samoa, tautua na lau tautua, tupula o matama whaamua mua lama lea tua. Le manu Samoa lea, Samoa ea, tupulanga umau Samoa, tautua na lau tautua, tupula o matama whaamua mua lama lea tua. Parliament Express le na ia mai le pese le na vai tasi fo ile pese na saafi e fo ia fo tu pese ia mo le tanto au lava le manu Samoa ia to Samoa o le manu Samoa o lo uso lava same thing ele ai se mea ese ai o pe ona talano atu ma le nganga o tanto o tasi ele me li ta va o le o te fia fa so ia manu o le ai ma wa no o te mi o tato wa na o mata fo I ma o foi tau I fa tara noanga ale sui fo I o lo nga ia le malo o le tama fo I wo lo tau sanga o tu lai mai le tofi o tato malo te ingo tato malo I la u foi tau ma la u fa longo I lo na fina ngalo na ia ta o ai ma na sa fia finga e fa pe ana fa pe o lona taimi lea ua tūlai mai ai le au lea ua iai nei le taimi nei mana tau sinionga ma au o lea tunu le lakapi ia ona mai ai loa lea ma saunoanga le tama le toi ina e fa pe e fa tataua nga I le fuafuanga lea ua sosia manuia ai tangata lautele o lea tunu e ala I poloketi ai fa pe na o ye sona manatu ana fa pe o le taimi lea ia na vai mai lo le toi ina ia le fuafuanga le fainga malo le ia ni o le ala wasa o e mafaufunga ia tu inga fainga ma lea I tu ai nga saunonga ma lea fo I tu inga mafaufau a o fa fofonga le tunu lea ua alo le tunu ua tuli mata ia e le tunu ia lea e malie mai o faiva o tama iuta male ola whangota manuia ai o mea la ia e mawhaia o na sofa I nai mata lepe I nai le ngata o le toa lia le lei o le tapo inga le tunu a o mawhau fo ila o le tunu ula tau o le fesidi a fai o le fina ngano lea o le alimena o se manu Samoa po o se toa Samoa na whaato a whaavai ana nafi au o le tunu ua leva fast food tau sanga tula ia le taimi fo I o le nito ina ma le nei fo I tangata I te inga o le malo ua whaafia e na siampini le tatou taito fitu na iei se me whaapea whaafia fo I le vai le fo I e tu mati la le whaia inga o le walapi I le tatou au I le tatou manu Samoa whaato I lalo le tatou au le walapi na iei se me whaapea a o le ala me o tupu o le taimi nei le mawhauwhau lea a o le u whaase tua ngalo ma ua nofo mai tua le ale mea tonu a le aso fina ngalo I lea mea tatou te tau mawhai e ave le vai malo mo le atunu u whaafafonga ma le atunu tāpua ave le mea tatou te iloa ia ese mai le porokiki le anga e le manuia ai ia fuafuanga ma whaamoe o le tatou atunu le anga o le whainga malo e na o tangata lava o whaatino o le whainga malo le atunu u whaamole mole ata vau e le o se whainga malo se tangata sto tasi e pule le tangata ilona mawhau sui nei le ai o le whainga malo le atunu Sangala wa ufara me fa ufa alimat a o fitalaila o fitalainga tu sai mare le saunuanga le tu le pana fai a se o meu saunuanga e tu ile ea
Ele o sauno i se mea sao, ma se mea moni. O le ale mea la tue whaalata i le tunu i ana upu i e whai. O le upu moni ale o tala noa tua i au ia. Ia. Wana tue whaalata e ale atunu a o ana mea na whailon taimi le ana tua. Le a waru e sa male malo, ale vange mai a. Ele te tau foi na malo to tu e sa manoa e mai ni ana upu whape o yo le taitai o le tua ngai. Ia o lele o ilo na sui tonu al mauta, nā tangata i tonu al mauta i eile na whai ai mea ia. I lau mau whau na na wau. Ana ia. O whea lau na taimi na tū mai ai, o ia le na tū taita i le liki kirikiki, o i le liki na kapi. Tile mea o na suia. Le whau anofa ma sui le kirikiki a tatunu. O ni kirikiki a inkia rea o kako o ia. Le whau lau a whamaila na Nana tau whaalata le atunu whapea ana lau na taimi le. La mea, whaonga kupe lau ka pinga, koe whamila, koe mga whai, koe wakungi si kupe mai. O au ia kaukara malo wa mio, kongu malo wa nganga maa. Kele whapea o whaakua mea lalo o fio poko po le hea. Se whamole mole, au tau te toi whaalata ina le atunu o wao sa moa. E leo se atunu o foile le te le lopo le se whaupunga whaupu e tato tunu. O lai whaafofonga le au whainga luenga tāpua i le au ma le pō. I le mamalu o le atunu i tupu mai, a mai se i a tupu langa la waua leo. O le alana mea na whaile temina na ia i le manu Samoa ma le te uila. Leo anofo whaau ngal te uila o le la au na whaile le tua e mai ko whaamana i le lau whanua o Samoa. A leo whaasili atu ia ia te uila lo le fua le manu malo le kanga vai ale atunu. Leo o maili toa Samoa e o wha angia solo atu le lalo langi te leo malo ki tele. A le alala na mena whaile te miliona. A le latu e sau se tau babange atu tupe ale toa Samoa ma le fitu ma le sulim. Te le maa tau atu le mea moni. Whaftai. A whai la o tō whafonga mai le tato tunu. Ia vai malu i poenga. Leanga e o le tangata malo na taimi. A la to e oso mai whai la to e whai lea taimi e matua ire se kalo whai sole. Se wala vai le ngā wha mole mole. O ka whauku aku. Tule epa walawa le nā. Alu ilalo ona manuia le anga e fama vai le ia fa show resign foi le do ese mal malo le to tau valea o fa fonga anga le tu vai chamai malo a o so le lo langi au me valea ia fa ulo wale upo ko ia ele male le kubongi mai le alo foi me mongi o le o kala ngoa ko ia malo nganga ma o ke lo fa ia ke o a fetai a o fonga ia fa mai ia le o fa ke wala vaia le ngā wha mole mole wha mole mole ke o fo kai a se ser kangaka ngai fo kua mai o kua le uru popo o le ngale ngalua ko ngai o skali le malanga le ngalua ko fia se la un kangaka ngawa kalo fai ia ngau fo kua pa penga ena ma fetai mal fa alo le o to whaafonga i le upu to usao le toi utaia mai o le nganga la vale ata avau na le no mana o ia e au mai so fina ngalo i le mata upu le anga e te lua taimi tutusa i le tūlanga o le soifua ma le ola i tausanga ua loa fo i ona e tautua na e tautua fo i le malo mai sila fia fo i le na ia na ia te ia le pule o le malo i le natai mea uma nei ma o le lava lai mali e la ufa longo le tu sa o le upu o lo e sau noi ia o fa fonga mai ia le toina o lo ua fa vi nei e tangata o lo i le lai tu ma fa pe o le tai sili o le tai sili ia le na o ma fo na o e le ta upu le tai sili ma lo na fa winga ina e se le ma ai o le mea matango fia le ua yelo sao i le so le lava ua e le mawhaia ona e whaala e ia uputu sao i sesi ufi ma sesi a mea uputu sao ai ua e sao noai au le mai le ia le atunu i ala whaatonga fiti ma ala whaapolokiki e whetau i le ia ma oe le toi ina ia
upu ia e a mai ai lau fautuanga. Whaafitai te lea tawa. Whaafitai. O lea whaama ua whaafafonga lea tunu. Whaafea ta wao lau whaafonga i lea la leo a fo i lea mai Australia. Aua o lea ua ngai na whetu tātou. Ma ua whaamalai ai na hoi tātou. Ma ua tau mai e a fo i lea tole a fua. Ua wawalo tole a fua o le unga lea ua tapena i ai i a le whainga malo. O lea u te fia mara malama ai. O lea le winga tono o le upu o le tamaititi tu lou le sofa tole a fua. O lea tono a le winga o le upu o le tamaititi lea e au mai nei. Mana le au langona le tu ua lalo ma le tu umusu ma le upu a lofa o fai atu i ate. O lea tonua. O lea so e manatu whaatama. Awa o ma ua lama nonu malo. Oi ma tole a fua. Ia e mawhai ona e tau ina. O lea le tau whanau ina ma ua ilo ma ua tau sanga. A o la uwa ai mana ufa longo i le mea ua ngai ne i ai le uso. Ua matua ti ea le uso i le tumua i o le atunu. Ua tautala i upu e tautala i ai i a leisi tu a i ngā tangata ua umafo ona ave i ai le atua lana matafa i o i fai. O le ala sau futi ma inga ma sau fautuanga whaatoi ina matua whaata maa i le mea. E kailo ia i le lua mafutanga ma le uso ua te le lopo ua suafa tu lou ale pa ia i a inga ma woma e masani ma paolo fo i o le nai tu o le a inga te le lo e po matai e o hoto mai tai na le la tiko lua mai ia o nai tene tia fo i tate masani ai o le upo monia Kia ua le tōtu atu i whawhong whao ngā leo matai o a inga o mea tā ua ma mea singa a inga. A o lau whautuanga. Tutu i lalo le i ar te manoa. E oe. Ai ua le tai anu ngā lea ngai o so mai le i a kuma oe ngai ki e runga le wa. Le sa. Ai o lau whaukuanga. Se so ia ko ki whaavi i ar ka ngaka ngā whaia le kua. Tasi ale tanga sili na taua na o te mai langi malongalo male nganga pai pau lea. Ale kongo ngofo ma vivi i kanga ka wakiri inga fefeke pe o pipi. Ia leo o fai ak. So ia. Nganga ka ua le ve o le koure ki o vi inga o le kua. A o mea ngai ko ke au maia e le kalafea ngai mal whaafofonga le kua. Uso ma ngai ko whaafinga ia o lo la ko whaia ia whaata launga whapea. Sia ua ko ki whaafewhekea le mori kangaka e vai le mawhauwhau. E mo ia e poko ma whai mai o ia o le lo ia mga kū ngofo whai mai whai le ngofo o le malo. Leo o whai ak. Ua le eise mawhauwhau wola i ro ia o kou wa whaamale inga o kou re ki Apollo. Io e kakalo i le kua e whaamangalo o kou. Ma o ia e whai poiponga kou a ele whai kou meanga. A ele o le wha paururi ama whai ngā mea. Se koa e ngā puila e se le mea ke a ngā i e se koinga se. Ngā puila e ke au a whai a ngā kala. O e whai poipo. O e kou ke ngofo ma whai ngā upo whai vi e a kiri a ele veke o kanaka e. Ele whai poipo e whakangofila le kuspa ia i se a. O se al kuspai ai nga mai ko por aku mole lumangai. Ai sorry. Ai lo que le kuspai ale tua. Ai le fai pui. Ai le fa bongsa. Eu bongsa ia fa. Pa mercala ku e fa au fai se fai un ale fo pe carai se va pe ka ko se ia la fa. E ai aua. Aua ko ke ka uma fa sa. A me mo la le te tar sanga ina o fai poipo mo. O e fa pa ia mo bua, ma mai le fai le mo fa ta la nga ma ke ile kua o be ia ka nga fai le kua. Ia mara fa kuanga nga ia o rua. Ma o fai ko mo kai sa mo ko ko ile. Ia na ke o ko fa nga ia ngo ka po wa inga mo. Aka kiri aka ngilo makua sole e ko le ese alo ta fa longona. Le aka longkua ia kairo e po le vang po ko ya sa mo pe ngarua i o ngo fo ya ai rongo o fai pepa ia kairo ia ngai ke o sala mo ai nga mea mo wanga sala ai
Ai o whapaia. O whapaia ko le afoa. Io e o ke rua ngō fo umi whapenga e re mangui ai e rua fo whanga. E via ka maore langi ngā me ke rua whaia. O e whapaia mai se pakere po se whai whiau e o e whapaia re re ai ma whai se rua mama. Io e are o ngā ia vai se mama whai e whao ngā e. Whai e re rua whai poi ponga. Le foi o mai ngi O mai ngi ka ko fai poi ri kere fai poi ngi. E fai karia o kope o rua. Ia fa pe o ko kele manguia ia kia. Awa ku vai mala ia fai singa vea. Awa le ku me. O le fa melea me o maua. Io e. Awa ku o mala ia ka ko wadu ai nga. Io. Ai o mai fa pai e pe ale e vai poi mai ao ko. E ai e ka un ka. A un ka. Un ka. O ia ka kongi. O kongi. Io mai lo que vai a ku e fai fua. E la o pe la o kusi fai poi e. O ngai ia kusinga. O mai ke le la o kusi. Pero se kusi kere fai poi pongo. Ia wa le ke mangkua ka mai dis foi ka malanga foi ka mai nga fua e se ala o kusi mama. Ale nga o kere ka nga ka o fio kere ngai kusi fai. E o manga fai poi ko ki go se ai ka ni nga e ko io e. O io a ko mai lo nga ko mai a o ra ko e fa karkari o ko fai ai o mai valere. Ko fo ai le nga ni ke o mo o ko nei e ko pepa. Pa wale me o fia pa yo ro lima i lima ke nge fai poipo. Wa mangi ru mama skodu. Ora mama fa fa mo ru mama rua. Io ko peia le i sa lo ke ngai o ke mo le mau ke sa ingia lo pepa. Ia pe ke ro ai ki nga foi. E ko si fai poipo. Ia nga fa sainga ia kusi dai o ngalo ho ia o fa sainga na ave o kam. Ia ia sa vea ka sin nga ko fai poipo nga. Ia o ke le manga o ia vui. O ia le la vui. Que le akura ku si fai poipo nga ia vui. Ia o ki dei ai. Ia Peo ia turisi. Ia peo ia ku disi de dei. E mga fusi pa nga sa ku. E fusi e o luama. Vai ro vai bonga. O ke ala. E ku disi. E ke alu. Ya, o ke alu pe a pa e. Ngai la ko inga. Ngai la ko inga. Era ku markeke. Era ko inga markeke. Vai o luangi mama nga si kodu e. Ma ku disi ma ia masa mama foi. Era nga wale sa mama fai poi bo kangaroa. Ke ro fia mama foi le mama fai poi fa fiku a. Ele ai o mama bo ale fai poi ponga vanga le. Oh. Eu o mai fai poi po, o mai fa ma o luamba. Ka umai. Ale fa ma foi fa parpara. O mia ua karia ina longai maru nga foi. Awa ko vai le karia lunga ko foi mai. Ko fa ya. Ko fa ya, sa fa ya lava. Ai garua le fa ya, tendea. Io Ele fa vai ama o fa ya. E va que le fa vai ma ko fa ko. Io ole eso i fuaya e ma ko fa ko ya va te voi sangara ia. Awo vai lo vai ponga ko fa ki gosi vai ponga sangara. O me uma fai ngai. Io a o kwai no vale le vale le o ki nga o. Io ai o mai fa o luamba. O mai ngai. Io o fa pe ai o ikar ko inga ele. Io que o ikar que era o ikar kwai ngo fa mangi o lua. Io o kwai ngo fa mama fa para lo. Yang averole kia el mo kope va en ngai ko kaila ngai askaria fa ngai mangu. Io pe va au ngiu a puriki ngai ngale. Eu kuli mangu ngai o wa. Ka longo le fo kuanga ko inga ne va. Que le ai mo wanga ka va me o sua se mangu ngale foi le kuia kanga ka ora pa mangu. Fo ma ku. Van ko le upule fa ko inga.
Whaaku o mai roa. O mai e whaakuku mai I au whapaianga o rua. Whai whaaku ase kako. Ke rua whaaku mai ma whaaku wako. Io e ma whaakuku ako. Kako whaasianga I whaakuku. Pai alea kako kauwanga whaaku. Io e koai e marosi na whaaku. Le alanga malosi ni whaaku or ko ingo ngai me ki. Yeah. Kako whaakuku whaasianga ia. Wakere foi vai poi ponga o kuku vai. Le ia foi whaakuku. Io e whapai e whaakuku ia. A o kako mōre. Io e umara whaakuku ia whaasa. Para lava. Ia whaaralawa ia whaasa sao. Ia pe whango ungo po. O mea umai whai ponga. Le ia koa se fingos fai pui pong. Ai o mai roa, o mai mango le kai se asu. E vai pong chai. Ale mama kuare li mo vai. Kuare li mo kamaloe. Ese ko ia la sobra. E que le ale mama ngai o fiu mo ia ruao. Ai o mai roa. O mai mango le. Mai mango le lau fie mo. Ele pokele. E que o mai mo le limo. Oh, Kaura. kaura va belo kaura. Pone ale mi. Ia pe mo vai o lima ia. Ele se o okay. Awe, o que vai ponga foi de marmarama, eu vai pôr. O mai, ngorele ile manga umale io arisi. Ele cai a fiapo. Era pong ya O ka ape. O ka. Ia mo sa mai do de mamba ia de be ko yai. Ku yai. Io ele se me kau vange Ka fai a koa leo le upu wha mangui ar ko inga ngau. Ia o rua le whanga o rua mako kua. Ia rare me o ia. Ka ware me o le mugoe, maro o le ia o mga rua. E ua ngā rua inga me e koe hao ngā i. Koe ngā mea. Ua mako kua poi. Ua lava ngi ka miki ua iei ngi kaimi. Io e. Ua lava ka miki ngai whai eisi ka miki ngai. Whai ma kou whangau. Ai vai ro mangure fai si bar maramba e. Mangure le va la fiaf. Ayo e. Ki ar mo de wila e mongore mamma ia. Awe alo fai ngai ka ngaka fa pongi sa fa pe. Ia nga bara o kwa pura o rua pe kwa o ki o fai nga be va. Ma fau kua ia ua ko e whaka ngofi le mea i le kusi ai whai pēr la ua mea mare. Io e, ma ua ko ke vivi ka ngaka whai le ri. Io e, vivi le ri. Ai ua ko ke opu e mai whai ngā roko isi au roko ngā whai roko kapua ingai. E re whape ngā e whai ngā sia ka komesi. Io, a mai roa whai whai Mangu o leo ke nā rosi. Leo ke mua sia mangore. E ko pei o e ko kua ngā mauru e rengi o whapa e whai e ofu mai o fōri ko i e pei o rala a de kangu. Ku. Ai se upu ia ku ia o ku ai. Ku. O mai e whai whaku sia kako mea pei aonga e masangi ai. Ke ua koe kua e runga a koe whaku i raro ia. A le foi whaku aki se kangaloa ia e. O mai kako whakasi i nei. Io e. E le lei ngai e ke le. Ke le io i ei e me whaku. Ore ke le io me e ke whiu whaku e. E le umar me ke whaku ai. Whaku. E ke whaku mai. E a whaku aku. Aue, ai ngā sa whaku. Ai o mai roma ngure li kami adesi. O mai. Me le mangunga ma ole i e. Ngā maua e o laili o mai le o whai ngā ruenga.
ke ko mai ka kala Nga. o mai ka ko fa ko Le wei pese le usa ungia pese. yo mangule wa le manulu ke le mai da fai poi ponga fa ko la inga ai o ko ke nga ko a veces tu angi si kusi fonga vai Ife se lua kusi komi e. vai kusi ka no ngai la kapie vai ke lu baka maka agora é kusi ngai ri ngai ele mo se lu kama E va venga fe ke. yo ma o sa mo fa ko ma kai o mai ai o que uma ave ma kai o ai ngai ke o lo ku sa mo fa se o lo ai ale de fa pa yang o lo ai o mai lo Pai roa e mai. o mai E lo mai ngai o ke foi. o mai le va ngare o mo ai pa se mau la awale mo ai mi pa se yang o foro nga ese fai fe a ngare wa e fa ku fa ka se E ai, ale lo ngai foi lunga kiwi le la e fai a kuai lunga. ya pe ma ki mai le ora awa fa yang aku ngai ano ai wa de ma ki vai foi ni ka o mai ai fa ku au kiro aku pe wai e sanga fa ku sa o mai aku sipa e vai vengo chega combia yo au que fa ku sa o mai que o vai kar fa fa E ke o ko ko lo po e fai fe aure. yo Apa yang o rua. yang asal fa ku sa o mai ora ku si vai ponga e aquí a va que Kusi fai poi por ko. é que não fa ku fa tanga Kusi fai poi por ko inga. E fai poi po fasa pasaka. yo Paka fakafa. a o moya ya fa ku nga ya ka ko fa ku moya ya yo E fai mau mai. anga uma ka ko fa ku a velo loka au ngai ka mai mangai kingi ai a o ki fi fa poi po ai ya e puda o lua yo Ule urua. a do le mai foi de dei mar quero me fudu kalo fai ya era fa querer com o lua só pe a fa como pe a lua le o mai yo ya wa ele ya wa foi co fa foi po o ma foi co mo ni fa nga yo Arela e ke aver keke. E ke aver keke. pura la o pe la fa Ya. ya pe nga ka o ko ke ai vai vai qua ia ka ke vai foi por ya ia vai rone ngai ma ko fa nga vai foi por do nga ai ia ka ko ke io agora nei a ongi fu kele ni uma ia fu fa lau kan ia fa pe Kalo fai. io caro fai o le nga fi vai foi por como que O leva. ngore ngofo fa vi la ka nga ka sa mo por ale la mo ai o kongi mai va nga la ko Ia masar. Masalo ke lo yo. ia pe kolo yo le li silie li silie fa ya se lo ke ai ai fa pa ya ku ngai yo Ka foi nga fai se sao le si dia mo o rua. wa ma o lo o le manga lo ko ko mo vi ya ele li silie nga ke lo fa pe nga ya no para una li silie ele que le me na ya mo o rua yo ma le lu sili nga ya vai fa o sili ya o rua yo ele no po nga ya o ko le lu sili nga le lu peixe puro malingi no nguru yo Oh ia we.
Kalau fai ia mai fa ia lo lava au le ku Ua ku mia. Yo Ku mia ma le fai ki inga o rua. Ai ma ngai si rua va rua ma. nga Ma ia ma fai fa ku le lua por kalama e le kilo ku e kanga ka. Ngai ke lua fa ku fa nga ia ngama. ngai ke rua lava ka penga. Lava ka penga le lua fa moi. Fai isa fa manguia la ua. Ai se fa nga ia la fa mangia le fa nga. Se lua fa nga va ko se fa mangia ma se lua kama ma o lua. Ayo, ua va me fai. Ayo. Ia ba wangi fai ngi me ai ke le mari kupo le. Ni Manguleanga o lua o fai poi. asa. Ma o se la fa so sisi po se fasi. Wala va ngai so se sa mo ho ye wa ai mo wa yo. Ko nga mu ho ye ma ngai era ai ki. Oi I pip mo baby sausage. O ai nga be. Baby. Baby sausage. Ai. O aro mo le. Ya va ya pepe nga o mo pepe sausage nga va fa ngai luaso. Ele la ai ki mama. Mai mumu. O ye mu. Mumu. Ese kawiara mo la fa poi pong. Ka wile a mo lau. Le mo lau. Nga fa kuak fa Nga penga. fa Kwa Lua lua so ma lua. ke wo mai le aso le o ke manga o mai le aso ka longa wo umanga lo fa pa ia I yo ngi ke ia ko e ka malai ka longa. ke wo sa ka malai ka longa ngai ka ia wa me ngani sanga na pe o ngai skalai ile por que le fa mai ele chili I wa ele se me makango fier nga me I o le koe kamu whai koe sau e koe a pongi le mea lea wo o iei le whai ngā ka aronga alo mwhanga o le kungu. I A ua umalonga kaimi uma. ia Wa ka whai ngā ve ese a kua aia ma mea o whongkanga le yungi le sauso o ai whafo. I Wa a whai wa i whafo ma le mauka. E le koe eiso ngā leo i Kongo le malo sa mo. I Leo wa ilo ngā sui Kongo le mauka o lava lea. I la o fika ngā whaani mafo whau. I Mo ia o kele ia Kongo le fongo. Ia mai o ke makua e aku le epa ma le sunga i le sui parimia. Ia vanga ila le sunga le ia i fo ia pesca. Ke le lopo e ma pesca e makua. I Wa sa fa mako foi fa iri ngai arua i Samoa. Ia leo ko vai aku wa le fai mara e vale le ki ave ala le yumba. Mera leo ke karikongo iau. O ea wo ese male moka. Ele ko iso la ko leo i tutonu o le whainga malo. I Wa umbalong kami se va ngā fau koe foi mai. ia Ia ngā wako wele o lesi a manoa e. E mai isanga la pata i ngā uale whafonga a ngā lea tunu umale mamalu le o whainga rua. I Ale te mile walu e siatu. I leo ua tali tonunga na oa. Ele taun to iso na leo tonu le tunu. ia Ia tailo ia i sau nagalo le sangal. ia na o le puranga fo ina le mafo fo la tu wa uma o le alu ese Io le anga tu fa fe lu fe sia I fo le ia fe rolo fo ila pe na fa pe o se me fo le ku per ko inga ia fasa io wa melo ai o le toi pipi ilo ia fo le ala ia le solonga fa nunga le o fa vi inga ma me umana wa kili inga mafakia ko inga ai fa pera uri ia ai le lo ma ko mafakia ko inga o le na wala io na fiso wa ile ma fo forward to inga ma va ai le anga. Le o pumunia o lai va ai ma sai le to inga o matu le meo so ile mea. Uma le meo so ile mea. E manawa ia fa le anga la va le fainga malo le. Ala ua sila fia mai le lalo langi ma tangata o malo tele ia.
le ua mai le whamanianga le tua I tama whanau le atunu. Mo umate. I le lato tau tua mta vela I le atunu umale malo. A le la lato e momongo mai I le mele. E mana o e to e watu le mele I a te ia ina I a to e pule I a tupe ia le na whao ngā ina I le. Ia wā tato mawawau I le telefo mea si a mato company na ave I le teimel tsunami. E le ongo e runga whape o mea ia mai sa mona whea. O mea ia na mai Amerika. E fia. Le ai. La ngungumi a wha ngiwale ale I lalo e ko inga ma langa whainga ma lo ngai mea. Ia ngā se manatu ai filia lalo le al to ina ale to maloa. Aua le taitai alunga ina le wha moe ma le manatu mo fina ngalo. Ai tai lalo. Le kaka ai lalo ko asisi ai runga ua maki. Ayo. Ai aua le kai alunga langi ke woso mai le ia pae maka. Yonga ke reo fiwa miria e o le hingi I o maka kurou fa fonga nga le kungu umale o whenga albe. Yo. Ia le na. Se sao ta ua le nao tātou to māmatua. Ia tu sai ma le tātou mta upo fu, tātou taratara noa I le wha iunga fu o tātou porokalama le nei. Aso leo tu le meri tātou taimi. Toi fitu nai minute o toi. Fitu nai minute. Ia o te le lopo tāla whenga I taimi nei mo tu inato le tātou whasalonga le tātou tala mai Samoa. Ia ona whahi ua tuai lea I sa mātou upu. Ia me se fo I o toi o tātou whasalong wha pisnisi. Ia ma whahi ua ilom tau walunga le tātou fiafi. Malo. Lalo. Tai. Patalo fatul si ufonga o le tai au fou mai e pia mana tamua I le nei fo I tūla. Valu se lau fitus futolu leo na whaingarwe ngal vai aso talua I le taimi o solo ata vale. Tapua ingol ta longa le toa Samoa. Peitai. Sao nol sui komsino leo le sunga pali I Mona Lisa. O le ato e wha o popo nisi fo I leo mo le aso tona I lea o lo avatu e tal sanga mo solo ata vale. Ai taluai o le vavea o le aso sa le ta longa. E ono to e oso se isi fo I solo le tae au. O le aso sa masanga mana umi ai lava se wha o popo ngau leo. Mo le na wha moe ia sao mauli ia sao ngale mu. Ai le o mapo e lava le mtanga rue ngal wha lau te leina mai leo ana wha lau I loa. Mo le sao ngale mu tangata uma, ai mai se o pa sese ia wha ai tete le nonofo, I whai to toa malunga o ta vale. E o mai nei, e le aini mo lianga o whaia leo wha sanga le malmalo amal wha soe sa. E le o iei fwoi se wha moe whaia ni mo lianga ona o sa, o le langolango po tapua inga o la kapia le toa Samoa. I lana su e ngā siampini ma Australia I le ipo la kapi like laulangi, le 5 I le taiao le sa a saunei I Beretania. E to lua ni ali ina o e tapa lolo le vavea o le solua na te nei ma le lemo. Na whato a maua tino mua le po le solua ai o le isi tino na whato a maua le tai o le solulu e le vaa ngā tai whale le malo. O le tino na maua mua wa whaalia mai le li whaatonu ia Henry Tavake. Li ptia tato tu stala mai Amerika Samoa le sunga tio ye ta whengai mali I. Le wha mauni ane le whaatonu le vaenga la vea ai whamsina upu ese ngalo ia. Ina ua fasilingia le tio Polynesia. O le au tapa lolo na pa ui lalo, ma le vaa, I le wha tolo le malai va le le ta funa, ma toe maua I le tino mua I le pō lava lea, ai maua leisi I le tusa o sultasi I le taia o le solua. Ma ia ta ua I le o telin wha amtalanga o mawane, ma I le vaenga la vea I na o itai, o le suenga na amata I le asonga fua na ua mawane le vala au mo le fisosoani, peitai, na toe tolo sa I linga le pō le asonga fua, ma toe wha awa I le solua. Ele imfai ona tali mai le ofisa la vea I pena faini ofu whaola wa li a peitai. O li potia le vangol ngā tai whale na ngafa malsa ilinga. Ele aini ofu whaola na whaia o ia li. O ta uol whaale tonu tele le nā. O le o tangata I le sami ele aini ofu whaola. E ta tau lava o na whai ofu whaola. Ai whainga ta fo o yon wha maalo sia le nā whainga. E pe ona ta ua le sui o ofisa ngā tai whale a Amerika Samoa. Mōle mawina o ngā tai o le mlaiva alelele ta funa I Amerika Samoa. E mafia fia I le palolo. E le tau wha o ngā ina ni vanga. O tā ngā palolo o tau sanga ia whiwa se lau walu wha. Na mōli mawina I le tō a lia o le palolo I le utu lava o le mlai wa lele. Sa na o le lolo lava o paelo I lalo. Māsua ne ilunga ma wha tutumu ai a linga. O ulo ta I se fulu ka lone e tolu na ave. Ma paelo e fitu na tutumu uma. I le afiafi po le tau se fulu.
ai o loo mafia lava le palolo i faamatalaga o lenā taga palolo o le malaevalele e lē feosoi nisi i lalo i le sami e tutū lava i luga o augutu o auvae o le malaevalele ma asu aʻe paelo i luga peitaʻi sa matua faasā taputapu a ona o nisi e tapalolo i nā vaega o le malaevalele ai o le aiga lea na tolotolo atu i lalo le toga laulala i le itu i sasaʻe o le pā o le malaevalele ma fetolofi atu ai i le pito a i sasaʻe o le taligalu na manuia ai na sosolo atu le van o le malaevalele o le latou asiga faataʻamilo o le malae ma lifi ai le aiga le au o le tele e paelo palolo atoa lava na ave ma le van o le malaevalele i lenā po e totogi ai peitaʻi taga palolo i Samoa nei lava ia na lipotia e tolu po o alu asiga ma o anea i le po o le asolua ua tā ai le palolo ae faaleai ni tagata na o ae na tetele i ngā taifale e masani ai o popolenga tele foʻi lea i o tatou tagata i taimi o taga palolo e molimauina lava le fetā i solo e ngalu o le ʻaufagogota mai le faitau selau ma selau o ni tagata i se aloalo pena o le tasi lava se tagata e fai se ofu faaola po o le lea i lava e leai foʻi ni auaunaga faapitoa e faatalitali le matafaga mo ni faalavelave tupu i taimi o taga palolo e le isi na lipotia o malemo i taga palolo o lenei tausaga i Samoa tutoʻatasi e fitu te 5 miliona tala le tupe lea ua faamaonia mai i le falatupe o atina e Asia e fesoasoani ai iā Samoa ma lona tamaoaiga mai fitā o faamaʻitele o le COVID-19 faauala mai lea i le isi polokalame faaupoopo o le vaega muamua lava o polokalame o faamalosi aua ai le ADP i tamaoaiga ia toe siitia o latou tulaga o le sub-program 1 of the ADP supported strengthening macroeconomic resilience program. O loo taʻua ai e le alii poto faapitoa i mea tau tamaoaiga o ia taʻitaʻia le polokalame lenei James Webb o le vaega muamua lava o le polokalame le fesoasoani ai i le malo Samoa mai le tali atu i a'afiaga ae o le auai polokalame toe faaleleia o le polokalame autū e lua ona vaega faaopoopo i ai e faaleleia ai le pulea ma le faauau ai una ia o le toe faaleleia mai o pisinisi tu ma oti una ia mai o itu tau faletupe ma le auai tutonu o le faaleleia lava o le puleaina e fesoasoani tele i le taʻitaʻina po le 5 taʻitaʻina o vaega tāua ma fesoasoani mai paaga mo atinaʻe e aofia ai le faalauteleina mai lea o tupe faalu faitele ma le faatatauina o tupe o le Climate Responsive Public Financial Management mo Samoa o le faamaumauga muamua lava mai o tunuu o lalolagi o aofia ai ma Samoa o le a faaauga o se auivi tāua le pule o suiga o le tau foʻi latou ma ona manaʻoga tautupe e maisi o tunuu o aafia i suiga o le tau o auala e faalelei ai e aofia ai le maua o galuega ma toe maua tupe atina ai tagata matunuu le siufoga o le taeao fou mai Samoa ma na tamua lenei tula e manuia tolumaga o lenei foʻi aso Atu le tatou sui fa tuatuaina mo i mai Samoa ia le feletua ia amsene leilua tane ia tusai ma le lipoti ma ea ia i mea o loo tupu ia ma tulai mai i le tatou o tunuu i Samoa galua ia e pe ono tu faafofoga i ai ia tatou talo foʻi mo aiga ua puapuagatia mafatia ia ona o mafutaga ua motusia ia ona o le faafitauli faalanatula foʻi ma le soifuaga ia e ala i le maliu ma le oti ua tulai mai le tatou taimi lea ua tasi le menute ua te ai le itulā e 5 ia ma ua atoa e foʻi inā itulā e 4 o le auaunaga ma le tautua ia mese foʻi o le tatou faafeagai ma loutou paia ma loutou mamalu ia i luga o le ala leo ia mese foʻi o pe augalugalu o le ea ma le auaunaga a lauliti o le siufoga o le taeao fou ma lana polokalama o le aso lulu nei o le mapu maia i falenei mauai le fiafia pe auna fai atu ia o a mea sa faale tonu foʻi le amataga o le tatou polokalama e maisi o le fesootaʻiga ma niusila ia ma tofai a tiatia tatou moe le toa e toe afua se taeao ia inā foʻi vaeaso a o le itapunia le tatou polokalama Samoa tautuanā ma tatou le faamoemoe o le tatou au ia maisi o le tatou tapuaʻiga fai mālū le tatou tapuaʻiga mo tatou i nei le talafatai nei i California maisi o Long Beach nei aua neʻigalo iā te oe vaai ane i luga upega tafaailaga e ala i le YouTube ia ma fesootaʻiga televave ia i le mea o loo faamautū i ai tatou uma e maise foʻi o le taʻitaʻiga o le tatou saualiga i le aso faraile
ia o le nā ua mautu atu I nā se mātou whaolo lo maau. Ai mōre taimi nei, ia mā te asuasu o fwoi vai mālu I puenga, ia ma le toi urutaia o le tātou whasara lau nei, tenga ia tā vau mali, ia I ni tūlanga fwoi ua aleu I nai le mā au aunanga, ia I le tū, maleanga, ia mai se fwoi le ngangana whela fwoi, ia fwoi maia ia I mā uaso mā whatau waa, ia ai mapu ma malu atu I nai puenga I roto fina ngalo ia ni to no foi mani fa fitauri ia o le mau nanga ni yaso e te tununga ia tatu to mau se tai au malama maleanga le leio le tua pe atara so ifuai lona fina ngalo mo tatu tavao ia fa to fani ia ile tunu ia ai tatu le tu o foi le ofisa male o fa se lau fa tai le fionga ia tu de pa mole fa ton ton fo la wina o tapo kalama ia mai se le fa fitai tele lava I lau fitalainga sangala mo le ta po kalama nei aso. Mole atu le fa fitai sa mo I lau tapo inga ma lau fa fonga anga tapo. Mai se le whainga luenga ma malu I tupu mai ia mai se foi a whaila unga tutofi o le tunu I so se ta whao le neila no langi o lo tō mapu mai ai ma tō walala ta iai awale tawati na eina o ainga mai se nai whanau o lo whengai ma o onga. Moli atu le whawhitai la o tō tapua inga tatalo. O manu ia hele nei por kalama I so se vaenga o le neila no langi. Ia whawhitai foi ia te o tō o lo nofu tapua I awasi o tato au o le toa sa moa mo le wha moe mo atai au. Ai tato vi ia pele tua I so se mea lunga ia wha pe foi a tapua inga I lalo I tato o tunu. Ai o alo whaanga nā sa moa ia manu ia tele li nei a fiafi ma le wha sau ngā alo whatu. Ia le ta longa si a tato o tunu o lo alo whaiwatu ia ia tupulanga lalo waua sa moa. Ia so I fua mai a manu ia. so fa so fo ia so fa mana tu Our Samoa, the greatest place of all. She is green and blue, lush with beauty, hearts as pure as gold. Touch someone with tears of joy. Touch someone with smiles of love. Oh, what a happy feelings from such happy people. We are Samoa, people from the sun. We are Samoa, and our heritage lives on. Teach the world humanity and hospitality. We are Samoa, and God we trust in thee. Samoa, e pele oe isi o ufatu. Olea e senea e ao ona fai e tau tuai mo oe. Osa
sa e masisifo e tasi ole vinga lea i le lagi ai ngā manuuta i tasi tu mai lo a ao ta pepe se fa atasi uso Samoa whanau mai le la uso Samoa manu manu i le upega ao inu ese Loto aloha Samoa Samoa ole atua